Eyo, Nzambi akubeneshe mwanetu Neville. Betu abu mu dinda emu, balunda banyi. Bikengela ngikala ntangila ku musangu ne ku musangu bua kumona ni ndinda anyi ndilolo. Ee, ndi ne disanka dia kuikala kaba ka mu dinda emu kudi luya. Ntshia bushuwa ne nansha nuenu henu nudi ne muakidilu wa luya. Katutshiena kabidi ne tshikondo tshia muvu wa bintu bitoloka to. Tudi ne muvu wa luya ne wa mashika munemu. Ki muomu anyi? Bintu bionso mbienza anu bu ne bidi mu tshintshiompantshiompes mushindu kampanda anyi kansanga. Ee, tshidi tshifikisha hashisha ndi ndi nsukula mu nzubu nivua mudiumvue misunya mingumakane ne insama mu dinda emu. Nenku nkavua ne mujuke kukavua ntanta mule, kadi ntshivua kumanya ne mukaji utu ne mudimu wa dienza bungi naka to. Batu naus bua kulongolola bana basatu ne kuya kabafila mu kalasa ka Dia lumingu. Ka ekelekele bia bungi be bia dienza bita ne mumvua meme ngela meji ne ki tshivua ku tshia dienza. Ki meme kudiambidila ne, ee, mpindieu Makelela dilolo mvua ngenza mudimu, nenku nenku mvua nenku mvua mulue ntshiumukilaku mu budimi bua butangadiki. Ekelekele, ki mbikole bua kuheta muenji wa mudimu anyi? Mm. Meme kuitaba bua kufuta ndola 35 ku lumingu bua muntu kuikalaye utangila muana wa mu diboko. Kadi muntu nansha umue kayi mua kutshiitabaku to. Muntu kampanda mufunda ka-bualu mu tshibejibeji munemu emu anu abidi adi hanshi aa, mu bushuwa bua bualu katshiena tshihetangana ne tshiotshi etshi to, wamba ne uvua mulue munemu muena tshididi kampanda wa mu Kentucky emu, wamba ne uvua mu busalayi misangu ibidi mijima, uvua mutaha mputa misangu isatu bu tshilobu, uvua musombe bu muena muabu mu nyungulukilu emu, muenzenze bintu bia bungi, musungile mioyo ya bana babidi ku njiwu, umue mu kasulu ne mukuabu ku tshikuabu tshintu, ndi muhua muoyo bionso bivua bikengela bua yeye kuenza. Ki ndekelu wa bionso kudiambidilayi ee, ne bivua bikengela bua kulama bunyungulukilu awu mu mushindu mujalame, ne bivua bikengela bua kufilayi mpala bua bamusungula bua muanzu kampanda. Nenku wakenzaye atshi, a bantu 600, wakaheta meyi atanu akamusungula. Kulombayi munene wa bampulushi ni uvua mua kuhetaku tshingoma tshia lubungu luhidija bua kumukuatshishaku bua kuhatuka mu nyungulukilu awu, wamba ne, bivua bia njiwu bua kusombela pabuihi mene ne tshimenga atshi. Kavua ne balunda bungi bukumbana bua kumukuatshishaku bua kuhatuka mu tshimenga atshi to. Nansha nanku, buatshi kayi ki ngikadilu wa disakidilangana nende wa tshiena Amerikas? Ki muomu anyi? Ntshia bushuwa, mu Amerika, haudi utamba kuenza bintu, badi batekemena bua wewe kutamba kubienza. Ntshia bushuwa, batekemena bihita ahu kuudi. Ee, ndi musue kuela kalumbandi mu dinda emu mushindu udi ekeleziya umueka mulenga ne wa mankenda. Nenku hamvua ndokokana kahu, bavua ne tshibi kuntu aku bua kuhanganaku mushindu muimpe wa ditambakana. Ha nanku, abi mbilenga be bua eu yonso udi mu kasumbu ka balubuludi muaba eu ne mukuatshishaku ku dibanga dia tshine etshi. Ntshia bushuwa ne atshi tshivua tshilenga tshia dikema, kabidi mudimu mulenga wa dikema wa mankenda. Ngela meji ne Muanetu Hall, meme tshiyi mutuhakane to, ngudi mutshienze eu. Au si mudimu mulenga wa dikema. Mpindieu diba dikadi dihita ndambu, kadi si nutu bamanye mutu bena tshijila amu. Nuamonus, katutu ne diba dishindika to, smomus, Muanetu Slaughter, Muanetu Dietzman. Bintu bionso anu mutudi tubiangata amu. Ndi muenza masangisha malenga a dikema mu Sud momua, kadi ndi muheta mushindu wa kuakula kukadi anu ndambu wa matuku. Ndi muyishe munda mua ngondu kiminyi kiminyi inayi milondangane, nenku ntshitshivua ne diyi dikumbana to nansha bua nansha bua kununga neku. Nkavua mushadile anu ha kuleja mukajanyi ne bianza, tudi bamanye se, tshimvua nkeba atshi ne tshina atshi ntshienza anu bu ne hashisha hanyima ha tshina atshi ngalukile munemu ne eku kulu kua lubombo kutudi naku eku. Mona se, dituku dimue mashika ne didi dilonda luyi lukole, meme kuheta tshinsabila tshia dikema tshia dikema tshia tshiena kale atshi. Ke meme kujuka kukadi matuku abidi e kubangulula tshiakabidi. Ne ha nanku tudi ne kusakidila kudi Mukelenge muimpe, nansha nanku, bua buimpe buende buonso ne luse kutudi, ne, ne mushindu muine udiye mudileje muimpe. Tuetu kuenza masangisha malenga ebe a dikema kuntu aku, kadi Mukelenge kumba kutubenesha, eyo, mabenesha mavule. Ne makelela dilolo, habuihi ne mundankulu, Muanetu Wood kumbikilaye bua meme kuya kuende kumbelu, ne Muanetu Arganbright ku telefone, bakeba bua ngasa luendu mbangila mu Suisse. Ha nanku, ayi si ngendu mihita bungi bua muntu mununu. Ha nanku mpindiewu, Disangisha dietu dialonda didi dibanga mu matuku 11 a ngondo ulualua eu mu Cadle Tabernacle mu Indianapolis. Mu, mu Cadle Tabernacle mu Indianapolis amu, kumukila ku matuku 11 too ne ku 15. Nenku pashisha tumukamu tuya mu, mu, mu Minneapolis, kumuka mu Indianapolis kuya mu Minneapolis. Bena Kristo bakantu ku bianza. Mpindieu ndi ngela meji ne muanetu Neville uvua mumbikile, nenku mvua njinga kuleja kudianyi kuleja kudianyi dianyisha kudi yeye ne kasumbu ka bimbi basatu ka Neville kavua kalua kungimbilaku misambu ku diyisha dia ku tshitalu kuaka dimvua muenze diabu buadi. Nenku meme nguvua mulomba muanetu Neville, ntshivua ne bimbi ba misambu to. Famille wa Liddick, pavua mukalenge Liddick mualukile kumbelu mu butumbi, Ne ntshia bushuwa ne meme, bikalabi ne muanende wa balume, ntshiena mumona kabaka to, kadi meme kujandula hashishe ne uvua muana mukoleshile kuende kumbelu. Bu muvuaye mumanye ne tatuende ukavua uhunga ne lufu, kayi musungidibue to, kuasaye lubila kulua muanyi bua kungangata kumpala. Ke tatuende au kusungidibuaye kumpala kua kufuaye. Pa nanku, tshintu tshidi tshitamba bunene tshidi nsongalume awu muenzaku tshivua ntshia kulua kuangata muntu bua kusambidilaye tatuende kumpala kua kufuaye. Ki kasumbu ka bimbi basatu ka Neville aku kuhekaku kuntu aku e kubimbilabu misambu bilenga bia katshia. Ne ha nanku, Muanetu Neville mundomba ne ndiku mua kuyisha mu dinda emu ne mu dilolo emu kabidi. Ha nanku, nudi numona Mufundu udi wamba ne, Nulombayi tente mu nzubu tente hambelu bua nuenu. Ha nanku, Muanetu Neville muimanyina anu ha Mifundu menemene ha bidi bitangila malu au. Bikole be! Ne ha nanku, meme nengenze ne muanyi muonso. Mpindiewu, mvua mamba mu dinda emu ne, Bu mudibi ne ndituku dia mamu, nenku tudi basue kuakula bikala tuambila, tuambila bana batekete. Mvua ngela meji ne, mu dinda emu mudi mufuanyine kuikala tshikondo tshilenga bua, bua bana batekete. Mpindiewu ndi ngela meji ne dituku dia mamu, mpindiewu kakuenaku tshintu tshia kalolu ha buloba tshitudiku bamanye tshihita mamu mulelela mushuwashuwala to. Nzambi abeneshe musuka wende wa bukitu awu, mamu mulelela, mulelela awu. Kadi tudi ne mihinganyi bungi tshianana lelu wa ndayi eu idi idi ibikidibua ne mamu idi kayiyi mamu to. Badi anu mbakaji betu ba tshianana aba bikale ne bana kadi kabayi ba mamu to. Mamu wa tshiena kale ngudi ukuba famiye wende, kayi ukadiadija mu bisombedi ne mu miaba ya dijila maja eyi, bine abi mbufuku bujima, unua mfuanka, unua mala, kadi kualukila kumbelu. Awu ki mukumbanyine dina dinsantu dia mamu adi nansha. Yeye udi anu mukaji tshianana, kuajiki, muikale ukolesha muana, kadi ki mmamu to, bualu mamu udi ne diumvuija dishilangane. Mpindieu meme, meme ndi ngela meji ne, bu nuenu, mpindieu, bua dituku dia mamu, ndi musue kutokesha bimpe menemene bindi musue kuamba. Ndi ne mamuanyi mukulakaji wa mvia ku mutu musombe muaba wawa meme muine eu. Kadi ndi meme ngela meji ne, dituku mbimpe. Kadi bivua bikengela bua dituku dionso ditshiatshia dilila edi kuikaladi dituku dia mamu. Kabiyi anu bia musangu umuehele ku tshidimu abi to. Ne kabingila kadi kenza ne bintu bia dituku dia mamu ebi bikale bitungunuka mpindieu, ne ndi mmona ne tudi nabu anu babala ku minu, ne tuetu bonso tudi bamanyangane muntu ne mukuende. Tudi anu tuetu nkayetu. Nenku ke bua tshinyi netuakule mushindu eu. Ndi meme ngela meji ne bivua bikengela bua mamu kuikalaye unemekibua mushindu umue umue au dituku dionso ditshiatshia dilila edi. Ntshia bushuwa, mamu mulelela. Nenku, kadi edi dituku didibu binyike ne ndituku dia mamu edi, ki ntshinga tshintu pa buloba aha to, anu matshimbu manene a bungenda-mushinga tshianana, anu bua kudia bantu mfranga kubashiye mu mpaya mutupu. Nenku didi mbundu bua mamu, dituku dia mamu dinadi, bua musangu umue ku tshidimu ne, ee, katutu tuyeka mumona to, kadi netumutuminaku anu kasumbu kakese ka bilongo. Nenku bualu nebuanji kutuka. Au ki mmamu to. Kaa, Nzambi wanyi. Mamu mulelela, mukaji udi wewe, udi mukukolesha au, ne wewe mumunanga, ne umumona ne uyikilanganaku nende diba dionso, udi uleja hatoke dinanga diebe kudiyi diba dionso, kabiyi anu musangu umue tshianana ku tshidimu nansha. Kadi kumpala menemene kua meme kubanga kadinaya kanyi kakese aka, ndi musue anu kuanji kuamba hatoke bualu ebu ne kubuambululaku. Bamue ba kunudi aku, ba bungi ba kunudi bakadi bafua, ne ba bungi ba kudibu bakadi baya katshia anu tshine etshi tshienjibua, tshivua mu tshidimu tshia 1633. Nuvua bamona mu tshibejibeji atshi kukadi ndambu wa malolu mudi mukaji awu mushiha mulume wanyi, mumuimanshe mu kajila kende ka mashinyi ka kumbelu, kadi kumudiatakaja ne mashinyi ende watua kumpala watua anyima too ne muavuyi kumubetakaja yeye yonso mu tshibeba amu. Ki kuambabu bandumbulula abu ne bakuabu kuambabu ne, Atshi katshiena tshihisha ku kondo kebe ka muoyo anyi? Mukaji awu kuambeyi ne, Meme ne Nzambi bikadi bibanga kututonda mushindu udibu batshimbakaja bakaji awu. Eyowa, mukaji shinduhingu lua dikukuila. Si ntshia bushuwa, bibanga kututonda. Mmushindu kayi udi ditunga edi mua kushala dia tshihanshi? Netuye too ne henyi katuyi ne dilumbuluisha dia Nzambi? Mundi ndikonka meme ne Nzambi, bu ne Nzambi uvua ne dihila dia matshimbu onso adibu bamuela hambidi aa, yeye kavua mufuanyine kuikala Nzambi to. Siki tshionso tshidiku ntshiatshi. Meme ne Nzambi, kelekele. Nzambi kenaku ne bualu mu bine bia nanku abi to. Meme si ndi ndikonka ne hikala mukaji au ukadi usanganyibua mu dikengeshibua muamua, mushindu muine wikalaye ukadi wela meji bua tshine atshi hadi ne diba adi. Ka! Amerika wa yaya. Mpindieu vulukayi ne, ikalabi ne kanuvua bafunda tshiotshi etshi to, nutshifundayi. Etshi ndiyi dinkavua meme mudianjila kuamba, nuamonu anyi? Mu tshidimu tshia 1633, patuvua munkatshi mua kuenza masangisha lua kuinshi eku mu muaba wa kala ngela meji ne, Eglise de Christ ngudihu mpindieu, tshivua muaba wa kala wa Tshidi anu muaba eu mene, muanetu Neville, anu buludi lua kuinshi eku. Charlie Kern uvua musombelaku. Tshitshidi nzubu wa bana ba nshiya lua mu musesu wa Meigs emu. Mu tshidimu tshia 1633, mvua mfuma ku diheta kashinyi ka Ford ka tshidimu tshia 1633 ne meme kukalambula mu diodi dinda adi kudi Mukalenge. Nenku, kumpala kua meme kumuka kumbelu, meme kumona tshikena kumona. Ndi natshi tshifunda pa dibeji dia kale dia kalabi ditshidi dishala mu Bible kampanda. Meme kumona dilua dia tshikondo tshia nshikidilu. Nenku nwenu mbanganyi badiku mwa kuvuluka civwa mmwenekelu wa kashinyi ka mu 33 mu cine cikondo aci? Kaa, s'kavwa bu kahatuka mushindu ewu ne kabanda muulu lwa hanyima ne bondola bwa ndundu wa diselefu yikala mukudikahu. Meme kumona cikena kumona ne, kumpala kwa dilwa dya Mukalenga, tushinyina twikale ne mmwenekelu wa Diyi. Mbanganyi badi bavuluka diyi didyanjila kuamba adi? Nkushalaku muntu kampanda muaba eu anyi? Muanetu Seward ukadi muya, ndi ngela meji, muvua mu tshidimu tshia 1633 hatuvua tuenzela masangisha muaba eu. Ngela meji ne tshibuihi menemene ne bobu bonso bakadi baya mpindieu, katshia anu muine musangu au. Nenku meme kudianjila kuamba ne, Amerika, wabu nzambi wa kaba ka kumpala netshikala mbakaji. Ki tshidi ku ntshiotshi atshi. Bintu bionso mbilongolola anu mu modele wa Hollywood. Meme ndi ne bintu ha milubu ya mikanda mibuta ya Bureau Federal d'Enquete bidi bifuanyine kunuhahula, nushala mesu matonona anu ha kunuambilabi anu muaba. Ne tshilenduishi ha bakajana badi benda lumu basende maba, kakuenaku nansha umue wabu hamue ne bonso udi kayi ndumba to. Ne Bureau Federal d'Enquete nguvua mubileja hatoka anu matuku makese adi mashala aa. Meme ndi mubihetela ku mikanda mibuta yabu bobu bine. Nenku bonso ba kudibu badi basombele hambelu abu, nansha mene bakaji badi benda lumu ba nsendema aba adi mujadikilahu, mbakabuelamu ne bakababakula benda masandi ne baluma ku ndola 25 ne ku 50 ku bufuku bumue, muntu mulume, monso mu dibanda ne mu dihuekamu mu Hollywood ne miaba yonso, bikale ne nzubu yabu ya ha nkayabu ne balume muntu amu bavua bafuanyine kuikala kubatuma kudi bantu aba. Nenku ki bitudi twetu tutangila mbyobi abi, television, ne hambelu ahu ku miine mwenu ya bindidimbi eyi ne bikwabo. Kadi kulekela bana betu balela babikila cine aci ne nduhingu lwa dikukwila, ne hashishe kubikila cine aci ne mamu anyi? Aci cidi kulela ne kwikala mamu. Aci si mbukoya. Aci si momu menemene. Kadi bobu abu si ki badi baleja dikasa dya kulonda bwa dituku edi. Tudi tubalekela mushindu wa bilamba bidibu bavuala awu. Tangilayi numone mudi bakaji ba bena Amerika bavuala anu bu bobu abu menemene, ne bikwabo byonso. Bushuwa's, nenku Nzambi wa Amerika mmukaji, ki n'Yehowa nansha. Bakadi bamane kuela aci nyima. Kadi ki nkudi mamu to. Bua mpindieu tekayi aci ku luseka. Aci ntshintu tshinsantu tshituikala mua kukula ha tshiotshi. Kadi meme ndi ngamba bua mukaji. Nenku vulukayi ne, ndi ndianjila kuamba ne kumpala kua dibutudibua dia mu kabujima adi, ntshiena ngamba ne Mukalenga ngudi mungambile etshi to, kadi ndi ngitabuja ne nekuenzeka tshintu kampanda anyi hankatshi ha mpindieu anyi ha diba adi mu 68. Tshidi mua kuenzeka ha diba edi, kadi hankatshi ha mpindieu ne 68, ndi ndianjila kuamba ne anyi kabutu kanene anyi dibutuka dia mu kabujima dia buloba bujima hankatshi ha mpindieu ne 68. Mumvua mudianjila kutshiamba mu tshidimu tshia 1633. Mvua mudianjila kuamba ne bakaji nebatungunuka ne kuikala ne nsombelu munyanguka ne ditunga neditungunuka ne kuenda kuhona, ne bobu nebashala nukatshia bakuata ku mamu anyi tshienza bu mamu mushindu au too ne mualuabu mualua mukaji kushala luhingu lua dikukuila. Ne hanyima ha tshikondo ne Amerika uvua mua kukokeshibua kudi mukaji kampanda. Fundayi nulama bua nuamone ne ki ntshia bushuwa. Mukaji kampanda neangate muaba wa mfumu wa ditunga anyi tshintu kampanda tshia tshinene, bukokeshi kampanda bua butumbuke mu Amerika. Hadi, ndi ngamba etshi ne kanemu, nuenu bayinabanza, hadi mukaji uhatuka mu tshikuku, kena ha kaba kende to. Ntshia bushuwa. Au ki wende muaba. Hambelu ha atshi, kena ne muaba nansha umue to. Nenku mpindiewu ntshiena mbashilishila malu to, kadi ndi mema ngamba anu tshidi mbulelela ne tshidi Bible. Kalawa wa mulume nguvua mutu wa nzubu, kadi atshi tshivua mu matuku a Bible. Katshiena kabidi nanku to. Ukadi muntu wa benzeja malu, anyi udi, anyi ndeji wa bana, anyi tshintu kampanda. Kadi mpindiewu to, mbasue kuikala bakuba tubua, kudikangishisha ndelu, ne kuenda kuendakana ne kabua kakese mu maboko diba dionso bua kumonabu mua kuikala kulalakana bufuku bujima. Ntshiena, ntshiena ngamba mamu to, bua bobu kayi Nzambi ababenesha. Tshiotshi atshi ke tshidi tshilama ditunga mu bobumue mpindieu ndambu. Mamu mulelela muimpe, munsantu, musungila kudi Nzambi, ntshia bushuwa. Kadi mbundu kayi bua mushindu udi bakaji betu bahuekeshibua milongo sue? Ndi muheta kahesa ka tshibejibeji kamvua mukosa hanyima ha mvita ya buloba bujima ya ndekelu eyi mibidi ayi, kavua kamba ne, Nsombelu mulenga wa bakaji ba bena Amerika uyile henyi? Bua ne, hanyima ha ngondu isambombo dia mumue dia mbu, basalayi banayi ha batanu mbashiya mabaka abu kudi bakaji babu bakadi bakasedibua kudi mulume mukuabu. Ba bualu kabayiku nansha mua kuindila bua bafuma dia mumue dia mbu to. Basalayi kuntu aku bikala bafua mu tshialu tshia mvita. Muntu udi wenza nanku au ki mukumbanyina kubikidibua ne mamu to, dina dinsantu adi to, yeye to. Pananku bakadi bantuatuata misangu yonso dina dia mukinyi wa bana bakaji, kadi ki ntshindi to. Meme ntu ngela meji ne mukaji ntshintu tshilenga tshia dikema, udi muikala mamu, nangananga. Kadi bivua bikengela kuikala bu hayabu miaba, pamutu pa kuangatabu kaba ka mulume ne kuangatabu kaba ka Nzambi. Ne mu dinda emu mvua mumvue ekeleziya wa tshijila wamba ne, Mamu kampanda ngudi ukokesha mitoto ya mu diulu ne bionso ebi. Ndi mua kudifwanyikijila bena Katolike bamba cyoci aci bwa Virgo Mariya ne bikwabo bya mushindu awu, bidi ne kukukwila kwa bakaji bafwa abu, Cecilia Munsantu ne bakwabo mushindu awu, cidi ciikale mushindu wa mutamba kutumbuka wa ditendelela dya bakishi. Ki cyonso cidiku ncyaci. Cyonso cidi cyakwilangana ne bafwa nditendelela dya bakishi. Pa nanku, kudi mwakwidyanganyi anu umwehela hankaci ha Nzambi ne bantu, ne mwine awu n'Yesu Kilisto. Cya bushuwa, ki munsantu mukwabo to, anyi ni ncinyi ni ncinyi hakumusha Mukalenga Yesu Kilisto, udi umwehela udi mwakwidyanganyi hankaci ha Nzambi ne bantu. Kadi handi mema mona ma ekeleziya, nansha mene mu kuhita kua hanyima ha tshiambilu, bunsantu bonso bunyenga Kilisto, kadi babuheshe mamu, bunsantu bonso babunyenga, hashisha, hashisha babanga kadi ski bualu mbuabu. Hananku, kadi nkushala mamu mulelela. Nzambi atumba sue, anu mudi biha udi umona muena lubombu, kudi muena Kilisto mulelela udi bulelela ne nsombelu wa ha yeye. Hadi kudianyisha, kudi kabidi ne didibenga. Atshi si ntshia bushuwa menemene. Nenku mpindieu, mamu wa mushindu au ne muana wa mushindu au au ke batudi basue kuakuilahu mpindieu mu Bible. Mpindieu ndi ndikonka ne, mbana batekete ba balume ne ba bakaji bungi kayi batudi nabu muaba eu mu dinda emu? Panuikala bateleja diyisha dia ku tudiomba dia muanetu Neville makelela au, mbana batekete ba balume ne ba bakaji kayi badi basue kusemena kuneku bua kusombela ha miaba ya kumpala eku eyi handi ngakula nenu aha? Nudiku mua kusua bua kusemena kuneku anyi? Nyewu kudi miaba ya disomba umue, ibidi, isatu, inayi, itanu muaba eu, umue aha, yenji isambombo, ne ndambu wa tunkuasa tukese muaba eu. Udiku mua kusua bua kusemena kumpala eku anyi? Bamue ba kunudi nuenu bana batekete badi mua kudiluila kanuyi ne mamu wabu ne basue kusemena kuneku, nudi batamba kuanyishibua bua kulua. Bamamu balua, ka badi mu tshibambalu tshia kalasa ka Dia lumingu. Ee, abi mbimpe. Nituanji kuindila ndambu wa tusunsa, tshibi bikala tuakula, nenku nebahatukamu mu ndambu wa tusunsa emu. Nenku netubasangishe anu bonso eku ne eku, tuishi tukese tua tufiika atu ne tufiikuluka ne tuishi tua bleu lua kuneku eku, ne, ne netuakule ne umue ne umue wa kudibu. Mpindieu, mbanganyi badi banange Mukalenge? Ambayi ne, Amen. Eyo. Mpindieu ndi musue kuakula ne bamamu ne bana, bualu ntshibaludikila bobu. Dilolo edi, mu Mukalenge mua kuanyisha, ndi musue kuakula ha tshishima tshia kumpala tshiakenza Yesu, ne mushindu wakenjibuatshi, ne, ne bukola kayi, ne tshiakenzaye ntshinyi hakenzaye tshiende. Mbanganyi badi bamanye tshishima tshia kumpala tshiakenzaye? Tshiambayi bonso tshiahamue ne, Wakandamuna mayi kuluawu mvinyo. Atshi ntshia bushuwa tshishima tshia kumpala tshiakenzaye. Mpindieu bu Mukalenge mua kuanyisha, amvua munkatshi mua kulonga mu dinda emu, kumvuila tshienu nanku mu meji. Ndi mmona ne tudi ne mulunda wetu mulenga, Mukalenge ne Mandamu Yecker hanyima haha, ngela meji mu dinda emu. Mbimvuila anu nanku bua kubamona hanganyunguluku dikunji mushindu eu. Dituku adi mvua ndienzeja diteta. Bidi bikengela ntungunuka ne kudienzeja mateta bua mudimu wa diamomua dia mbu. Nenku, handi mpatuka, bangaatutukanyi nabu mbanganyise Mukalenge ne Mandamu Yecker basomba muaba awu mu biro amu. Ngangabuka Sheen, mu Louisville, muanetu muena Kristo mulenga wa katshia. Nyanuambila se, bulelela meme si ndi mututakena ne muntu wa tshia bushuwa kuntu aku, wa tshia bushuwa udi muitabuja Nzambi ne mutekela dieyemena diende. Nudi bamanye mudi bualu anyi? Nenuambile, ndi nsangana bangangabuka ba bungi bitabuja diondopa dia kudi Nzambi kutamba muntu nsangana bayishi. Ntshia bushuwa se, udi wakula nabu bamba ne, Tshia bushuwa. Nenku havuayi hankavu ngasa luendu bua kuya, kunkuatayi ku tshianza, kuambeyi ne, Muanetu Branham, wewe udi wenzela bukua-hanu bia bungi kutamba bindi ku meme mufuanyine kuenza. Yeye ne, Si ntshia bushuwa. Yeye ne, Wewe udi mua kukuatshisha bantu bandi meme eu ntshiyiku mufuanyine mene kulenga to. Yeye ne, Ntshia bushuwa se. Meme ne, Ee, mu bushuwa bua bualu, wewe udi mua kutela mputa, anyi kuakaja mufuba, anyi tshintu tshia mushindu au, kadi Nzambi ngudi ngondoha. Yeye ne bua atshi mu tshiotshi. Amen. Ka ntu musue kumona bantu ba ngelelu wa meji mualabala, ba meji a lumvu. Ntu ngela meji ku dihandangana ne ngangabuka mondohianganyi, ne dibabata dia mifuba ya muongo, dibabata dia mifuba ne misunya, diondoha dia kudi Nzambi, ne bionso abi hamu. Bu tshionso tshia kudibi mua kukuatshisha ku muntu kana yonso eu, meme si ndi ntshianyisha. Kadi haudi wangata ngangabuka udi uhisha muyishi, muyishi uhisha ngangabuka, ne ngangabuka wa dibabata dia mifuba ne misunya uhisha uhisha ngangabuka muhandianganyi, ngangabuka muhandianganyi uhisha ngangabuka muondohianganyi. Diba adi nudi mua kudifuanyikijila ne kudi kabingila ka budisu muaba kampanda. Ntshia bushuwa, bualu yonso wa kudibu mmufile tshijadiki tshia ne, mmukuatshishe muntu kampanda. Atshi si ntshia bushuwa menemene. Mpindieu tshintu tshidi muaba au, ngela meji, tshidi ne tubingila tuetu tuotu tuikale tujalame ne mioyo yetu mikale mijalame bua bantu, biobi bikengela bua tuetu bonso kuikala tukuatshila mudimu hamua bua kukuatshisha bantu netu bua kuvuijaku nsombelu mutamba kuhehela. Nenku pa diba adi, tuhetshila tuenu ki ntua budisu to, tuikale tufila butumbi kudi Nzambi udi uhangana bintu bionso tshianana au. Amen. Eyowa, Mukalenge. Kaa, kabivua bikengela bua tuetu kuikalaku ne budisu kaba nansha kamue to. Bivua bikengela kuikala tutuhuangane bu dibabata dia mifuba ya muongo mua kukuatshisha kampanda, ne dibabata dia mifuba ne misunya mua kukuatshisha kansanga, ne dihandangana mua kukuatshisha kankenga, ne tshintu tshikuabu kukuatshishatshi kampanda. Tusambilayi bua bionso abi. Amen. Bua Nzambi akuatshishe anu bantu bende bananga bua kuikalabu ne mubidi tumatuma ne ba disanka. Bualu katuena ne matuku mahitahita bungi a kushala hanu aha to, anu matuku makese tshianana hetu tukuata njila tuya, tuya muaba mukuabu. Hananku tshitudi tuteta kuenza nkuvuijako nsombelu mutamba kuhehela ndambu bua nuamonaku mua kuheta tshikondo tshitamba buimpe hanutshidi hanu aha. Amen. Mpindieu bimanyina ha meji aa, tuinyikayi mitu yetu kumpala kua tuetu kubulula Bible bua tuakulaku ne Musungidi wetu wa dinanga. Tatu wetu wa muoyo mulenga wa mu diulu, nye utulua ne kudihuekesha konso mu dinda emu mu buikadi buebe, ne tukuela tuasakidila ku mutu kua bionso bikadiku ha buloba anyi bikalaku bua Mukelenge Yesu Kilisto. Bualu uvua nyeye wakatuangaja muntu ne Nzambi kaba kamua ne kutuhungisha tuetu bahele ne badi kabayi bakumbanyina, benyi bavua kabayi banemeka Nzambi aba bavua kule ne Nzambi, ku didisunguila dietu tuetu bine, tuakadisunguila tuetu bine ne tuakaya kula nende. Kadi yeye kuikala muimpe bikole bua kulua ne hine ahu mpatuvua babihila Nzambi, hatutshivua bangenza mpekatu ahu kula ne Nzambi, yeye kutualuja ha kutuhungisha ne Tatu ku diela dia mashende yeye muine hanshi, mushindu muine utudi tukuela tuasikila buende yeye sue. Ne lelu eu mmuimane bu mutuangaji umuehela hankatshi ha Nzambi ne bantu, udi mua kuenza bua disambila kufikadi mu buikadi bua Nzambi kuhitshila ku tshibumba tshia ku tshiambilu tshia mashi ende yeye muine akeleyi hanshi kumukila ha buloba to ne mu butumbi. Mufike ha buloba ebu, muvuile mu tshikumbi, mulele mu tshidilu tshia nyama, mumuka ha buloba aha ku dinyoka dia lufu. Buloba kabuakamusuaku to, diulu kadivua ne mushindu wa kumuakidila to, bualu uvua ngenza mpekatu, uvua ne mpekatu yetu hambidi hende. Buloba kabuakamusuaku to, bakamubenga ne muntu wa mushindu au atukatukile aha, uvua mene ne kayi mene ne muaba wa kuledibuayi to, anyi muaba wa kufuilayi. Kikushalayi mukudika hankatshi ha maulu ne buloba. Diulu kadivua ne mushindu wa kumuakidila, anyi buloba kabuvua bumusua to. Kadi wakafua nansha nanku bua kutusungila ku mpekatu, bua kuondoha masama etu, bua kutuhesha disanka ne disomba dilenga hatuvua mua kuikala ha buloba aha. Musungidi kayi husue ka mushindu muine utudi tukuela tuasakidila buenda yeye sue. Eyi Nzambi, enza bua dikukuila dietu dionso dia muoyo wetu dihongolokele kudiyi anu yeye nkayende. Suaku bua kanemu konso ne dikukuila dionso, tshionso tshidi tshiatukile ku mishiku yetu anyi mu mioyo yetu atshi, suaku bua bitekibua hambidi ha eu udi mukumbanyina bionso awu. Eu musomba ha nkuasa wa butumbi dinga dituku awu ne mukanda mu tshianza tshiende, muntu nansha umue mu diulu anyi ha buloba kayi mukumbanyina anyi mukumbana nansha mena mua kutangila mukanda awu anyi mua kukangula bitampi bivua biukanga. Kadi muana wa mukoko uvua mushihe eu katshia ku difuka dia diulu ne buloba wakalua, wakawangata mu tshianza tshiende, wakakangula bitampi ne kukutulula meyi awu bua kukutuluila bantu. Nenku Tatu, tudi tulomba lelu eu bua Nyuma Muimpe wende asulule mioyo yetu ku midima yayi yonso, asulule ludimi luetu ku bionso bidi bibiha, atufuile luse ku mpekatu yetu yonso, ne umushe midima yonso ne abuele munda mua mioyo yetu mu dinda emu. Ne nangananga bana batekete aba, Nzambi, babenesha hadibu basomba kaba aka mu dinda emu ne mamu wabu mulenge waha. Nzambi, mushindu muine utudi tukuela tuasakidila bua bu mamu sue, bua bakaji ba tshia bushuwa. Munkatshi mua midima ne dikukila dionso dia mpingu edi, ne bukoya ne dinyanguka dia buloba edi, kadi nyawu tutshidiku anu ne bamamu ba tshia bushuwa bashuwashuwala. Mushindu muine utudi tukuela tuasakidila bua bubobusu. Batekete ne bakola, bonso mushindu umue, tudi tukuela tuasakidila Tatu bua bumamu bua tshia bushuwa. Nenku tudi tulomba Nzambi bua wababeneshaku. Ha kumona badi basomba muaba eu mu dinda emu aba, ba bungi ba ku bana betu ba balume ne bana betu ba bakaji basa bilongo bia roza bitoka anyi bilengejelu bitoka ne bilongo bitoka, bikala bileja ne, wabu mamu munanga munsantu ukadi mukosolola muya dia mumue dia tshilamba tshikudika luseke lukuabu lualua kayi mufue to, kadi muikale ne muoyo bua kashidi ne kashidi. Dinga dituku nebalue bobu habu, nebahueke ku musulu, ne kuoku aku kikuikala bu mua kumona tshiakabidi. Luseke lukuabu lualua, ba bungi mbasa bilongo bia roze bikunze, mamu utshidihu. Tudi tukuela tuasakidila bua tshiotshi atshi. Tudi tulomba bua watubenesheku bonso hamue hatudi tulonga diyi diebe aha, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Kilisto. Amen. Mpindieu Mukelenge anubeneshe. Nenku tudi tubuela buludi mu diyi mu dinda emu. Mpindieu diambedi kumpala kua kadinayi kakese aka, mvua ngela meji bua bamamu ne bana batekete, ne bobu mbafuanyine hamua kungumvua, bualu tshintu etshi tshidi tshihatula diyi dikole. Nenku nengikale mua kuenza kadinaya kakese, bualu ndi mmona mu masangisha anyi mpindieu ne, misangu mikuabu manayi atu ne dikuatshisha dia bungi menemene. Kanuenayiku henu nuela meji nanku anyi? Bana batekete batu bawumvua bimpe menemene. Ndi mutangile bana batekete ba balume ndambu ba mesu abalakana basomba bantangila mpindieu, bikala bantu balume ba malaba biobi ne malaba udiku. Nenku mpindieu, kumpala kua tuetu kuenza dinaya kana dionso anyi tshintu tshikuabu kana tshionso tshidi tshienzeka mu ekeleziya, tshidi ne tshia kuikala ne nshindamenu wa Bible. Amen. Tshidi ne tshia kuikala ne nshindamenu wa Bible. Diambedi, tuanji kubululayi tuetu bonso mu Matayi nshapita wa 16 ku mvense 25. Nenku netubale mvense eyi. Diambedi, hatutshidi tubalaha, hatutshidi tudilongololaha, amwaha, adi ne diba adi, bana batekete nebikale bahatuka. Mpindieu Matayi 16 ku 25 tudi tubala nunku eu, Bualu eu yonso wajinga kusungila muoyo wende neaujimije, eu yonso wajimija muoyo wende bua bualu buanyi meme neauhete. Mpindieu eu mufundu wa mushinga wa bungi be. Tubalayi tshiotshi atshi bonso tshiahamua. Udi wamba bishi? Bantu bonso, bana batekete ne bonso, bonso tshiahamua mpindieu. Bualu eu yonso wajinga kusungila muoyo wende neaujimije. Ne eu yonso wajimija muoyo wende bua bualu buanyi meme neauhete. Nudi bamanye, nuenu bana ba balume ne ba bakaji, ne ndi mumanye ne tshiotshi etshi netshisankisha bakulumpa anu muditshi tshisankisha bana amu. Kadi mufundu au ngua mushinga wa bungi be, ne mifundu mikuabu idi ne mushinga wa bungi mu mushindu wa ne Nzambi muyiteke mu Evanjeliyo yonso inayi, Matayi, Mako, Luka ne Yone. Kadi eu udi ne mushinga wa bungi mu mushindu wa ne yeye muuteke misangu isambombo mu Evanjeliyo, misangu isambombo idi tshiotshi etshi tshihatuka ku mishiku yende yeye muine, Yesu. Mpindieu mu Mako amu netubululamu nenku ku nshapita wa muanda-mukulu wa Mako netubangile ku mvenso 34 ne nembala ndambu muntu amu. Nenku ndi musue bua nenu kumona tshiakabidi muaba eu tshikala anu ne ntungunukilu wa tshiotshi etshi havua Yezu mutshiambahu. Nenku nuavulukayi ne yeye muuteke misangu isambombo mu Evanjeliyo bua kuikalatshi tshia muntu utuishibua. Ibidi mbujadiki. Kadi yeye muteke ibidi ayi misangu isatu, nuamonus, wewe kuikala mutuishibue bua kutshivuluka. Ne hakamanyaye hakamanyaye mushindu au kubikila bantu kudiye ne bayidi bende kabidi, wakabambila ne, Eu yonso wajinga kundonda au adivile yeye muine, ambula nkuruse wende andonde. Mpindieu umue wa ku bakudimunyi muteke yeye ne ambula nkuruse wende andonda ku dituku ne ku dituku. Mpindieu, mpindieu mvenso 35, telejayi. Bualu eu yonso wajinga kusungila muoyo wende yeye neawujimije, kadi eu yonso wajimija muoyo wende bua bualu buanyi meme ne bua evanjelio, yeye au neawusungile. Bualu nebikale ne dikuatshisha kayi kudi muntu biaheteye buloba bujima, kadi kujimija musuka wende yeye muine? Anyi ntshinyi tshiafila muntu bua kutshishintakaja ne musuka wende? Mpindieu tuangatayaku mvenso 35 eu tumuambulula bonso tshihamue mpindieu. Eyo, mpindieu tutshiambayi bonso tshihamue ne tuangata Mako muanda mukulu ku 16 mpindieu tutshiambayi bonso tshihamue. Mako muanda mukulu ku 16 ndi nulomba lusa. Mako muanda mukulu ku 16 35 to ndi mu tshiamba tshia kabidi anu bibi. Mako muanda mukulu numfuila ku lusa. Mako Mako munsantu nshapita muanda mukulu mvensa 35 tutshiteta yaku mpindieu. Mako munsantu nshapita muanda mukulu mvensa 35 mpindieu tuamuhetshi tumubalayi. Bualu eu yonso wajinga kusungila muoyo wende neawujimije, kadi eu yonso wajimija muoyo wende bua bualu buanyi meme ne bua bualu bua evanjelio neawusungile. Atshi ki ntshilenga tshia menemene anyi? Mpindieu netuye kumpala buludi ne kabualu ketu kakese aku, ne hadi bana benda baluahu ne basomba mu miaba yabu ayi, bawishe babatangile hadibu bitulu bitulu. Monayi ne nudiku mua kubabueja munemu patudi tuangata ne tulonda kabualu ketu aka aha, ne tushindamija tshiotshi etshi mu dinda emu ha dinaya kampanda. Ne meme misangu ya bungi muaba eu kukadi ndambu wa matuku umvua muanetu wa balume ne muanetu wa bakaji Wood bavua nanyi ngela meji Ku disangisha dia ndekelu kuaka, nenku mvua nyisha ku didi dia dinda dia bena kantu ku bianza, ki meme kufila kadinayi kakese ka Zakayo mu mubanda kulu kua mutshi wa sycamore. Nenku hakafika Yesu muaba au, ne mushindu uvuaye muangate tshianza tshia diela bisota, nudi bamanyese, nenku meme kutshivuija bu dinaya. Nenku kubandaye kulu kua mutshi bua kumonaye Yesu, muena kantu ku bianza musomba kulu kua mutshi. Nudi bamanyese, usokoma Yesu. Ne Yesu kavua mumanye ne yeye uvua henyi to, bienza bu nankusu, nudi bamanye. Ki diba adi kuambaye ne, Kaa, bangambila habu ne muntu au udi umanya malu, ne udi mua kudianjila kuamba malu atshivuavua, ne mumanye muaba udi mushiha muikale ne luhetu munda, meme kayi ntshiena ntshitabuja to. Kadi Yesu kulua tamakatamaka too ne muinshi mua mutshi au. Ki yeye ne, Kaa, yeye kena mua kumonaku to, ndi musombele kulu kua mutshi. Yesu kuimana kadi kutuhula mesu e kutangila kulu ne kuambaye ne, Zakayo, tuluka. Kakamanya nu ne yeye uvua kulu aku to, kadi wakamanya ne yeye uvua nganyi. Hananku ndi ngela meji ne kadinayi kakese katu kakuatshisha ku bantu bakulumpe, nsongalume ne nsongakaji ya mikole, anu mutuku kakuatshisha batekete amu. Hananku mpindieu nudi bafuanyine kunkonka hanyima ha tshiotshi etshi tshimana kujika ne, Muanetu Branham, kutu wewe uhetela maluba adi atangila bantu aba ne mena mine aa nkuehi nunku? Amu wa kuwa wawu ndi muhetele dikuatshisha kudi mulunda wanyi mulenga Muanetu Booth Clibborn, ne makuabu kudi Joseph, mufundi munene wa malu malonda awu. Nenku hashisha mikanda ya ha malu malonda inkadi kumubalabala pa buine bualu ebu ne bikuabu. Nenku mushindu au ngundi mpeta anyi maluba ha bitudi basue kuamba mu dinaya mu dinda emu bua tshiotshi etshi. Nyamona bana bakese betu abu bahatuka mpindieu ne bua bualu butudi basue kulonda ebu. Mpindieu nuenu bana batekete balume ne bakaji, nuenu ne mushindu, bungi buonso bunuasuabu, vuilayi buludi lua kumpala eku. Tudi ne miaba ya disomba itanu anyi isambombo munda mutu. Bunene mua kuangisha bua kubanda buludi lua kuneku, tudi bafuanyine kuikala ne disanka bua kunuakidila. Bakadi benda balua anu ha diba menemene bua akadi kakese aku muaba eu. Nenku mpindieu mushindu au ki undi mfika ku diheta maluba, mundi mfika ku diahetase. Muntu kampanda mufuanyine wabakula tshina atshi kadi kuamba ne, Eh, meme tshitu muanji kubala atshi tshituha mu Bible to. Kadi wikala wewe kuyi mutshibala to, malu malonda si matshibakule. Udi umona se, hananku, bionso abi bidi anu mbualu bulonda bumue bumue abu, kadi buikala ne bufundibua mu mushindu wa wakadi naye kakese. Ne hananku, ki mua kuenza muomu amu, ki mua kuenza muomu amu. Au muakunyebe wa balume anyi? Ka ntshia bushuwa ne mukufuana be, ne muana wa balume mulenga malus. Bimuekanu ne ki mudiyi. Eyo. Mpindieu, ndiku basue kulua kuneku ne kusomba aha anyi? Nyaku ne tuana tua bakaji tutekete tubidi anyi tuana tua bakaji tutekete tusatu. Ekelekele, atshi tshidianu tshilenga ne tshimpe be. Mpindieu ndi musua kabualu kakese kalonda aka mu dinda emu nka bana ba bakaji ne bana ba balume batekete. Ba Mademoiselle Collins, ngela meji ne nuenu badi ahu nanku abu, ne muakunyi ne mukuabu wa bakaji awu. Udi musue kuya buludi kua kana ka munanga wanyi ne kusomba. Eyo, ngela meji ne kudi muaba aha nunku mene, biobi ne inabanza awu mu mufuanyine kusaka mputu munyi wenda awu. Ne, ne hashisha lua aha nunku nyewu hadi miaba iyi ya disomba ibidi muaba eu. Ndi musue bana ba balume ne ba bakaji batekete bonso baluile kumpala eku bua mone mua kuakulaku nabu. Aha, nyewu tudi ne ndambu wa nkuasa aha nunku. Tudi tutabalela bua nuhete ku ndambu wa nkuasa. Eyowa Mukalenge, imue ya ku yoyi ayi neyitukuatshishe ku muaba eu mene. Pa nanku, tudi tuikeba mbua bana ba balume ne ba bakaji batekete aba. Ka, ekelekele, abi ki mbilenga anyi? Mpindieu abi se, ngela meji ne bifuanyine kuikala bimpe bu wewe mua kuheta ku mikuabu, muanetu Neville. Sinyamona bakuabu ndambu benda balua. Nenku mpindieu abi si mbilenga be. Mbama mbunyi kayi badi muaba eu? Elayi bianza bienu mulu. Ka abi si mbilenga bia dikema. Mpindieu abi si bijanu bilenga ne bimpe be. Mpindieu nuenu bana ba bakaji batekete badi lua mundekelu mua baba hanuikala basue bua kulua kuneku, luayi buludi kumpala eku. Hanuikala ba bukole bukumbane bua kuikala kule ne mama, ne hikala bi ne mama musue kulua nebe kuneku, eh, muambila nualuas tshidi bua mama hende tshiotshi atshi. Eyo mpindieu nyanuambila nuenu bana, tuafuma ku dibala mvense umue. Nudiku mua kuangisha bua nuenu bonso kumuambulula hamue nanyi anyi? Nudiku mua kuangisha bua nuenu bonso kuambulula mvense eu hamue nanyi anyi? Mpindieu udi usanganyibua mu Matayi Munsantu, nshapita wa 16 ku mvense 25, iwutudi basue kuakuilahu. Mpindieu aba batekete, muana wa balume ne wa bakaji mutekete yonso mu dinda emu, ambulule tshiotshi etshi hamue nanyi mpindieu. Ambayi ne, Matayi Munsantu, nshapita wa 16, mvense 25. Now you quote with me. For whosoever shall save his life. Mpindieu ambululayi hamue nanyi, bualu eu yonso wajinga kusungila muoyo wende neaujimije, ne eu yonso wajimija muoyo wende bua bualu buanyi meme neausungile. Neausungila. Let's say it again. Whosoever Tutshiambayi tshiakabidi, eu yonso wajimija muoyo wende bua bualu buanyi meme neausungila. Bilenga be! Mpindieu, nuenu bana ba balume ne ba bakaji, nudi bamanye mudi bualu anyi? Kudi bintu bia bungi ha buloba bidi bia mushinga wa bungi, ne tshimue tshia ku biobi bintu abi nudi natshi lelu eu, musuku udi munda mua mubidi au. Nenku ki tshintu tshidi tshitamba kuikala tshia mushinga wa bungi ha buloba buebe wewe. Ntshia bushuwa anyi mamu? Ambayi ne amen. Tshintu tshidi tshitamba kuikala tshia mushinga wa bungi tshiudi natshi musuka webe au. Nenku mpindieu wewe mulame musuka webe, ha diba adi neuwujimije. Kadi wewe mujimije musuka webe, ha diba adi neusungile. Wewe mujimijile musuka webe kudi Yesu, wamonu's, mu ngakuilu mukuabu, wewe muitabuje Yesu, udi ushala muyidi wende. Nenku wewe mufile muoyo webe kudi Yesu hautshidi mutekete mushindu eu, nenku diba adi newikale yeye neausungile to ne ku muoyo wa kashidi. Kadi wewe, wewe ujinga kuulama, neuujimije. Eyowa, neujimije. Wewe musue kuenza malu mudi nsongakaji ne nsongalume mikuabu eyi yenza munemu emu ne kuhatuka bua kuya kenza mudibu bobu benza amu, ha diba adi neuujimije. Kadi wewe musue kufila muoyo webe kudi Yesu, ha diba adi neuusungile bua tshiendelele ne bua kashidi. Mpindiewu, nuvulukayi tshiotshi atshi mpindiewu ne, ki tshintu tshidi tshitamba kuikala tshia mushinga wa bungi ha buloba bujima, musuka webe mukese awu. Kadi wewe muulama, neuwujimije. Wewe muufile kudi Yesu, udi uwusungila. Nudiku mua kuamba atshi hamue nanyi anyi? Hawikala, ambayi ne, Meme muulama, nengujimije. Kadi meme muufile kudi Yesu, nengusungile. Ki tshiotshi atshi. Mpindieu nuatshiumvu. Atshi katshienaku bamamu bonso badi bela meji ne atshi ntshimpa bamba ne amen. Ka abi si mbilenga be, abi si mbimpe. Mpindieu nudi numona se, atshi ke tshintu tshimue tshiudi wewe mua kuenza. Mpindieu uye kumpala. Bobu basue kuenza malu mushindu au ne kulekela ba ha buloba abu basue, bana ba balume ne ba bakaji bobu basue kuikala bahatuka kuaka bua kuenza bintu kampanda ne kulonda malu ne kuamba bintu bidi bibi ne, ne kuibila ne kuiba ne kuenza bintu bibi ne kutentulangana mu tulasa ne bikuabu, benza bobu, badi bajimija, badi bawujimija. Kadi wewe mufila kudi Yesu, bobu kabakuenza atshi to. Kadi ha diba adi, atshi netshiusungile. Atshi ke tshidi wewe musue kuenza, ki muomu anyi? Mpindieu tubanga ka bualu ketu kakese aku. Mpindieu au ki nshindamenu wetu. Mpindieu ikalayi bavuluka atshi. Mpindieu tubangayi ka bualu ketu kakese aku. Mpindieu bua bakulumpe ne bua ba batatu ne bamamu, telejayi nuenu henu mpindieu. Nuenu nangananga nuenu bamamu ne batatu. Mpindieu anu nenku netubange. Nutu bananga tumalu tulonda tua tukese anyi? Nutu batunanga anyi? Kaa, meme ntu mutunanga be. Kadi nangananga nutu nubala malu a bungi adi kaayi malelela to. Kadi ebu bualu buobu mbulelela, bulelela bua kabuyi diela mpata to. Diyi dionso dia muomuamue budi mu Bible wa Nzambi, ha nanku budi ne tshia kuikala bulelela, nuamonus, bualu ndiyi dia Nzambi. Diyi dia Nzambi didi bulelela. Mpindieu udi mumanye se, muambileyi, ndi mutshioke bibi be, ndi, ndi, ndi mutshioke bikole be, bia meme mufuanyine kufua nunku'eu. Eh, yeye ne, bua tshinyi kuena ubanda ku nzubu wa kulu uya kalala? Ne ukadiadija ha kalalu ahu, ha nkuasa mula wa tshisombedi ahu, nenku ulale. Yeye ne, kadi, ka, si ndi mutshioke bibi be. Yeye ne, ka, munanga wanyi, wikale hu mua kuikala mumona bindi meme mumona lelu ewu ebisue. Ka, ndi, ndi, tshindi, tshiena nansha musue kudia tshiakudia tshia dilolu to. Ka, bia bikuatshisha ne buowa se, bindi mumona lelu ewu ebi. Yeye ne, eh, ntshinganyi tshiudi mumona nanku awusi? Yeye ne, eh, tshiena mua kukuambilaku to, bana basomba. Ka, si ntshiatshikuatshisha buowa be. Ekelekele, si tshivua tshibi be. Eh, ntshinganyi tshiudi mumona nanku awusi? Eh, ndi mbandila ku nzubu wa kulu nkaladila ku hanshi katantshi kakese, ne hashisha, ne hashisha hanyima ha didi dia dilolu, hatuikala tukadi baladika bana bonso mu bulalu, ha diba adi nenkulondele tshidi tshihitakana lelu ewu atshi. Eyo, muakambeyi. Kikubandayi ku nzubu wa kulu kuladilayi hanshi, ka mutshioke bikole be, ka ekelekele, nutuale bamanye mutu papa hatuyi mutshioka ahu, mutshioka tshioka tshioke. Ki hanyima ha katantshi, kana ka bakaji ka tushi tubalakana aku, kubanga ku kakadi kanyemakana katue ku katue ku hanshi ahu, kikala kakula ne diyi dikola ndambu, yeye ne, Shh, shh, kuenji nanku to we. Tshidi ubisha papa webe. Nenku, ka, Yesu uvua mutshioka tshioka tshioke, bia mubanga kujinga ne lufu. Katshivua kabidi musue mene nansha kuikala ne muoyo to. Nenku padi papa mutshioke mushindu au, eh, si bivua bikengela anu tuetu kumulekela kumulala ndambu, kuikadi walua kumubisha. Nenku Miliama muana au ke kuya kasomba hanshi bua kuikalaye muhuwa anu vi. Nenku hanyima ha katantshi, yeye mumane kulongolola tshiakudia tshia dilolo atshi, ki kubandaye bitekete bitekete ku nzubu wa kulu aku, e kumubikilaye ne, Amram! Ki yeye ne, Ye, Yoshebede, meme eu, nya ntuluka. Ki kutulukilabu ku tshibambalu aku, nudi bamanye se, Nenku kudiabu didi dia dilolo dilenga. Nenku hanyima ha bobo bamana kudia didi dia dilolo, ne ha muana mutekete wa balume ne muana mutekete wa bakaji au bamana kudia bonso tshiakudia tshia dilolo atshi, monas bobo mamu kukatekayi bintu ne. ne kubabuikilaye mbulankete mu bulalu. Hashisha kubuelaye mu tshibambalu amu, yeye ne bayende, e kusombelabu hanshi. Yeye ne, Ee, mpindiewu, ntshinganyi tshiudi mumone lelu ewu atshi, Abraham, tshidi tshikuhampala muna lungenyi mushindu ewu, mushindu ewu dilolo edi, mu mushindu wa kutshiyi kumusue kabidi nansha kuikala ne muoyi? Kaa, yeye ne, munanga wanyi, ntshiena, ntshiena ne mua kutshiumvuaku to. Yeye ne, ndi mumona, ee, tutu tubimonamona dituku dionso dishate dilila edi, kadi tshia lelu tshivua tshia mushindu wa habuatshi. Yeye ne, Kaa, meme se, meme se ndi mumona tshintu tshidi katshiyi kumona tshia katshia kungamona. Yeye ne bana betu balela ba balume bakuate ne bia lusabo, bamue ba kudibu kabayi bahite nansha ha bidimu 12 to, benda bakoka tshiditempu tshinene tshia kalatshi ne mionji mibasuikila mu nshingu mushindu eu. Ki bana bakuate ne bia lusabo kukokabu too ne hafikibu mu mushindu wa kabatshiyiku mua kukoka kabidi to. Mu kubanda kua mukuna mukole menemene wa Wanaka, mabue a manene au hanyima haha, nenku kabatshiyiku mua kutungunuka to. Ki hanyima ha katantshi tshiditempu atshi kubangatshi tshikadi tshidila fiu fiu ne tshiya bitekete bitekete menemene ne mahanyima ha katantshi tshiotshi kuimana. Hashishe kulua ku muntu kampanda ka ya Yesu uvua mubulukase yeye kadi kukungula wamba ne, nudi nuimanyika tshiditempu etshi bua tshinyi? Piak! Ne mfimbu minene menemene ya kale idi mienze bu nyoka ayisi kadi kubatutei mu muongo, kimashibi batuka mu muongo amu yahueka mushindu eu. Ki bana bakuata ne bia lusabu kushala bonu katshia bakuata ku muonji eu bikala badila miadi. Yeye ne ka Yoshebeda, tshitudi mua kuenza ntshinyi smamu? Eni, tuetu aba tudi tshisamba tshia Nzambi. Nzambi sutu mutubeneshe. Tudi bana ba Abrahama, Isaka ne Yakobo. Kadi mbua tshinyi mukadi bikengela bua tuetu kuikala bahika ba bintu ebi munemu emu? Ka, si bivua bia bikuatshisha ne buowa mushindu uvua bana ba balume bakuate ne bia lusabu badila. Ka, kadi ndi nsambila, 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 Yoshebede, bidi bimuekana bu ne Nzambi kena numene ungumvua to. Nsambila, nsambila, kadi yeye mbienza bu ne muntekele ditshi didi dihata ne kayi ungumvua to nansha kakese. Bidi bimuekana bu ne yeye muine katshiena ubitshuka kabidi to. Mpindiewu muakambeyi, tangila Abraham, kabiena biumvuika bu ne au ngwewa to. Wewe usu udi papa mulelela, kadi ukadi kabiena biumvuika bu ne au ngwewa to. Bualu wewe utu misangu yonso anu utukolesha ku muoyi, utuambila bua kuikala ne ditabuja kudi Nzambi. Ka, kadi munanga wanyi, handi nsambila bikole bia menamena, Nzambi kayina ungumvuahu. Nenku si bimuekane bu ne bidi bienda binyanguka anu kunyanguka diba dionso. Handi ntamba kusambila, kadi bitamba kunyanguka. Kadi nuenu bana batekete ba balume ne ba bakaji, Nzambi utu uteleja disambila anyi? Yeye utu uteleja disambila. Nzambi utu wandamuna ku disambila anyi? Eyowa. Yeye utu wandamuna lukasa lukasa anyi? Ki ndiba dionso to. Mutu wandamuna anyi? To. Misangu mikuabu yeye utu utuindija. Ntshia bushuwa anyi? Kadi Nzambi utu wandamuna ku disambila, ki muomu anyi? Kadi ki nganu bualu malu onso adi enda bibi nanku ntshimanyinu tshia ne bivua bikengela tuetu kulekela kusambila to. Tudi tutungunuka anu ne kusambila, nansha bia munyi, ki muomu anyi? Ntshia bushuwa. Mpindiewu, nuandamune mu biobi. Nzambi utu wandamuna ku disambila. Tutshiambayi bonso tshiahamua. Nzambi utu wandamuna ku disambila. Eyowa, malu nansha menzeke mushindu kayi, ye utu wandamuna nansha bia munyi. Eyo. Eh, ni ubanda bua kasambila tshiakabidi anyi? Eyowa. Nenku papa uvua ne tshibambalu tshisokoma kulu ku tshisasa aku muvua wenza kuya kasambila. Pananku, yeye kubanda ku dilolo adi, kutuaye binu ku luseke aku, kuambeyi, mpindiewu uvua muamba ne, Yoshebeda, mpindiewu ndaku wewe ukalala, ne wewe ne bana, bualu kanuntatshishi mema to. Amu ha dilolo edi ninsambile bufuku bujima. Hananku kiye kutua binu ne kusambileyi kusambileyi. Ndi mumona wele bianza mulu wamba ne, Eyi Nzambi wa Abrahama, Isaka ne Yakobo, wavuluka ku mulayi webe kudi tshisamba tshiebe. Kite tuaba tusanganyibua munemu mu Ejipitu ne bikale mu buhika kabidi ka batuenzeji ba midimu mikole ba lonji badi batuenzeja bintu ku bukole ne bikale batututa benda netu kadiabata ne bantu betu bakuate ne bia lusa badi babavule bilamba babashiye butaka bua huluhulu ne badi babatuta ne mfimbu. Kadi hetu tudi tshisamba tshiebe, eyi Nzambi wa yaya, ntshiabushuwa ne wewe neuteleje disambila. Ntshia bushuwa ne wewe newandamuna ku disambila. Kadi nyewe ndi nsambila, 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 kadi wewe mbimwekane bu ne kuena nansha ungandamuna to. Kadi Nzambi, meme ndi muitabuje ne wewe udi Nzambi, ne ndekelu wa bionso newandamune ku disambila. Ke kutungunukaye ne kusambila mushindu au pabuihi ne bufuku bujima. Nenku mu dinda diakalonda, pabuihi ne diba isatu anyi inayi, kutulukaye ku tshibambalu tshikese atshi. Nenku udi utangila kuaka, ke mukajende munanga wa mutekete wawa, Yoshebede mutekete au, uvua muaba au mulale tulu mu bulalu, ne Alona muana ne Miriam muana bakavua bamane kutekibua mu bulalu. Pa nanku bakavua munkatshi mua tulu tukole anu tuetu tua menemene etu, baya mu tulu. Eyo, kumuambilaye, mukaji kuambaye ne, Diba nyawu dyenda diya, wewe wenda ushala anu. Eyowa's, ndi musambile bufuku bujima. Mesu ende akavua ne tuntobengela tua binsonji, bualu uvua mudile muadi bua tshisamba. Yeye kuamba ne, Tangila, Amram, kabidi bikengela bua wewe kudifila bihitahita bua bualu abu to. Mpindiewu, muakambaye, teleja munanga wanyi, abi si mbimpe. Kadi mpindiewu tangilaku, wewe udi ne tubana tubidi tua dikolesha kaba aka, kadi abu bujitu mbuanyi meme. Ikala kukuyi muntu wa usambidila tshisamba tshietu tshidi tshikuate ne bia luse etshi to. Tshiabenzekele ntshinganyi? Tshialua kuenzeka ntshinganyi hikalaku kakuyi muntu muikale ne tshisamba atshi ha muoyi? Sibidi bikengela bua muntu aditue ku mu disambila. Ee, muakambaye, Amram, bujitu kabuena buonso anu buebe wewe to. Ee, siki mudi bimuekase. Kadi nansha bia munyi, meme ni nsambila nansha bia munyi diba dionso. Kuyayi ku mudimu dituku adi. Nenku dituku dionso uvua anu walua waya ne mudimu mukole umue wa kale au, nenku uvua ne mudimu wa lutatu. Bivua bikengela bua yeya bavua bahongolola malaba a madiotu mu mishete minene ya menemene ya madiotu, ne bivua bikengela bua ikala katshia wimana muaba au pabuipi ne tshikutu tshia kahia tshinene atshi pavuabu mua kutshiunzulula ka ekelekele. Si tshivua tshifuanyina kuamba kumuvula dikoba luya lua lukuatshisha ne buowa alu. Yeye uvua mua kuikala kusaka madiotu au munda amu bua kuosha, kuahatula bua kuibaka nawu njila minene menemene ya bibeba ne tuleyi tunene tua menemene tutumbuka bua tunzambi tua mpingu ne bikuabu bionso. Nenku muena Kristo mulelela eu lua kuinshi kua ukuata mudimu mushindu au, uukuatshila muena lukuna. Kadi yeye uvua muhika, uvua mubuhika, bivua bikengela kuwenzayi. Bufuku buonso havua walukila kumbelu, uvua mua kusambila ne kubanda tshiakabidi ku tshibandilu aku ne kusambila, kusambila, kusambila ne kutuluka ku malu lengela aku ne lengela aku wewa enda atungunukana ne kunyanguka. Nenku dinga dituku ku mudimu aku ekumvua imanunganyi bamba ne, Ntshinyi tshinatshi? Ntshinyi tshinatshi? Ngambilayisi. Muntu unungena mukuende hanyima hakatantshi kumpala kua dituku kujikadi, bualu butangalake mu ditunga dijima bua tshivua ne tshia kuenzekatshi. Tshivua ntshinyi? Nsangilu uvua ne tshia kusangila dilolo adi. Mfumu mukulumpe Palo, mfumu wa kale wa luonji au, uvua ne tshia kukunguija tshisamba tshiende tshionso bua kuenza nsangilu mukuabu munene. Pa nanku kuenzabu bua ne nsangilu munene au adisangishe kuntu aku. Ki dilolo adi kubuelayi ka uvua mu tshibulukanu yonso ubuela nunku, ki mukajende ne, Amram munanga wanyi, mukatutakena nende ku tshibi ne kumutuaye mishiku e kuambaye ne, Nkadi mukulongolole tshiakudia tshiebe tshia dilolo tshilenga tshia dikema tshitshikale ne mudilu. Kadi yeye ne, Munanga wanyi, udi umueka mutokoloke be, mbualu kayi abusu? Yeye ne, Ka, Yoshebeda, wikalaku nansha mua kuikala mumanye tshidi munkatshi mua kuenzeka ka si ntshibi tshia katshia. Tshinganyi tshinatshi? Shh, tshina mua kutshiamba to, bana badi hanshi, ijila too ne hanyima ha didi dia dilolo, kadi nkuambilatshi. Eyo. Hananku kulongolola didi dia dilolo adi, nenku kujikijabu didia ne kuangatayi bana bonso ne kubaladikayi mu bulalu. Hananku kubuelabu, ye kuamba ne, Yoshebeda, ndi musue nkuambile tshintu kampanda. Yeye ne, tshimue tshia ku bintu bidi bitamba bubi tshidi munkatshi mua kuenzeka. Ntshinganyi tshinatshi? Yeye ne, nabenza nsangilu mukuabu lelu eu, dilolo edi, ne henzabu, nebasakidile bujitu bukuabu hambidi hetu. Hananku ha diba adi tuanji tuyayi ku nzubu wa bukalenge wa mfumu. Mfumu Palo kuhatukayi nabu bonso hambelu ahu ne kuambaye ne, Mbimpa, nuenu bonso tulala tua masalayi, mbualu kayi ebu kunudi nuenu badi ahaba? Ndi mutume meyi anyi muaba eu, tshisamba etshi sinya tshienda ne tshivulangana diba dionso. Mbualu kayi ebu? Katuena mua kuimanyika tshiotshi etshi anyi? Yeye ne, Dituku dikuabu sinekula tshiluilu tshikuabu munemuemu, nenku bena lukuna betu bonso aba badi mu Goshena mua mababa, bena Izalele aba, nebadisange hamue ne tshiluilu etshi, nebatutamba tuetu bukole, nenku tshibutshilu tshietu tshinene etshi si netshinyangakajibua, bukalenge buetu bunene ebu si nebubutudibua, bobu si nebatukokesha tuetu. Mbualu kayi ebu bunudi? Akulayi, muntu kampanda akule ne diyi dikole tung. Kanuena kubamanya tshintu kampanda tshia diamba anyi? Ka! Yesu ne tshikisu, kabidi ne tshikisu tshia dikema. Tulala tua masalayi tuonso atu tukankankankanka. Umue wabo kujuka, kuambaye ne, Mfumu Palo wakola bobobo bu musuasa bu nyindu bu tshiamu tshia mu ditanda. Eyamba kubudi nabo. Yeye ne, Mfumu akola bobobo bu musuasa bu nyindu bu tshiamu tshia mu ditanda. Ubandishibue mukalenga. Yeye ne, Ndi meme njinga ne wewe usakidila bujitu bukuabu hambidi ha bantu abu. Mona tshidingidingi nanyi etshi. Sinukadi bamane kusakidila bujitu bungi tshianana hambidi ha bantu aba, kadi sinya benda ne bavulangane. Mona wewe ikala bini kiyeba heba ngenyi yonso yudi nayi, wadilaminayi nkayeba. Ka uvua muedianyi wa tudamusa. Hanyima hakatantshi ki mukuabu kujukayi ne mimuemue ya bungi ku mishiku muenze bu diabulu. Yeni, mfumu Palo akola bobobo bu musuasua bu nyindu bu tshiamu tshia mu ditanda. Yeni, meme ndi ne lungenyi. Yeni, eh, akula ne diyi dikola. Kukadi muimane muaba mushindu au nansha. Yeni, meme ni nkuamba tshitudi bafuanyine kuenza. Yeni, udi mumanye se, bantu aba badi bavulangana lukasa lua dikema. Eyo, atshi ntshia bushuwa. Yeni, bamue ba kudibu, bamue ba ku bantu babu, badi mene ne bana kimbanyi-kimbanyi 14, misangu mikuabu badi ne bana 20. Kadi betu tuetu hamuaha kabena nansha ne umuehele eu to. Yeni, badi bavulangana lukasa lua dikema, badi buuja ditunga dijima ntente. Nuamonus, Nzambi nguvua wenza tshintu kampanda awu. Nuamonus, Nzambi utu misangu yonso wenza diabulu diyele. Nudi numonas? Nuamonu anyi? Yeye ngudi mumanye tshidiye wenza atshi. Nuamonu anyi? Ne bakaji bine bonso aba balela anu bana bungi tshianana. Monas, muakambeye Mfumu akola bobobo bu muswasa bu nyindu bu tshiamu tshia mu ditanda. Eh, ndi nkuambile tshia kuenza. Musangu wonso udi anu mukaji ulela muana mukese wa balume, baye mu ditunga emu baheta bakaji kampanda badi kabayi badi kabayi ba mamu to. Nuamonus, bakaji batu katshiakatshia kabayi kubalela bana to. Bakaji batu kabayi basua bana ne kabayi bananga bana to. Baloji ba maulu malemala abu. Nuamonus, ba maulu malemala menemene abu, kadi ki balenga ba menemene mbobu abu. Bakulakaji ba minu milemila ba kuisukula babila abu, nenku kubangata bobu abu. Bobu abu kabatu bamanye ne dinanga dia mamu ntshinyi to. Hananku hadi muana mukese wa balume uledibua, monas, bobu baya kangata kana kakese ka balume aku, bahatuka naku, ne bakatayishila katu aku ku tshimanu, bakimansha bakalujila mamu aku mu nzubu wa mushindu eu, bakimansha mu tshina tshinene. Ka atshi tshine si ntshianana. Kuhatuka naku kadi kukasuika tuanza ne tukasa atu, kadi kukakuha hambelu, kudisha ngandu bua yadiunda. Ki mushindu ngowawu wa kukumusha muaba awu. Hadi ibadi kabakuvulanganaku kabidi bikole menemene to, bualu kakuakushala kabidi bantu balume to, bamana kushiha bana ba balume batekete bonso. Ka, muakamba Palo, abi si mbimpe, awu meji malenga be. Nudi numona tshidi diabolo anyi? Udi ne lonji, ki muomu anyi? Yeni, hananku, atshi ki tshintu tshia dienza ntshiotshi atshi. Ndanukangatayi. Nudi ne, mpindiewu, bu mudibi ne wewe ki wahitshi lungenyi alu, ndi nkuteka anu wewe awu mutangidi wa tshiotshi atshi. Hatuka ndaku kakeba bakaji bakulakaji bonso baudi wewe mumanye abu, batu, batu katshikatshi kabayi kubanji kushala ba mamu, ne batu kabayi bananga bana abu, ne kabayi, bobu, nuamonu's, bikengela mamu bua kunanga muana. Udi muvuluke muakakunanga mamu anyi? Ee. Mpindieu mona, mamu utu munanga bana bakese ba mu diboko. Kadi biakakengela bua kuangatabu muntu kampanda uvuabu uvuabu kabayi uvua kabayi balela bana, uvua kabayi basua bana abu, anu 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 bakaji bakulakaji bena tshikisu tshia menemene abu. Ke kuambaye ne, Nubavuije bampulushi. Ne hanabavuija bampulushi, ne kubatumina meyi bua ne badi mua kubuela mu nzubu kana yonso udibu basue kubuela awu, ne kuhatuka ne muana mukese yonso ne kumutayishila mutu ku tshimanu, ne kumuelela ngandu bua yoyi kudia, muana mukese yonso. Ka tshikisu kayi sue! Diba adi nudi bamanye tshiakenzabu anyi? Eyo, abi mbilenga. Nenku dituku diakalonda, hakavua Abrahama kuntu aku munkatshi mua kukuata mudimu ahu, kumvuaye ne bualu abu bukavua busuikibua. Ka, kualukileyi kumbelu, yeye ne, Ka, Yoshebeda, ka, munanga wanyi, lekela sinkuambila bualu. Udi mumanye tshivua diyi dituma divua dihatuka adi anyi? Bua kushiha bana bakese ba balume bonso. Dikumulondela yeye ne, Ka, meme tshiena mua kutshitualaku to. Kubandaye tshiakabidi kulu aku bua kusambila. Bufuku abu, yeye kadi kusambila muvuaye kayi kumuanji kusambila katshia to. Tuetu tudi ne tshia kuikala tutungunuka ne kusambila anyi? Ka, tungunuka ne kusambila. Ntshia bushuwa anyi? Tungunuka ne kusambila nansha tshinyi tshienzeka. Tungunuka wewe anu ne kusambila. Mpindiewu nenku katantshi aka kusambila bufuku bujima ne, Eyi Nzambi, ikalaku ne lusa, tukuatshishaku Nzambi wa yaya, tudi tulomba bua watukuatshishaku mu mushindu kampanda. Kutulukayi tshiakabidi hanshi pabuhi ne kuisu kutokaku. Ku dituku ne ku dituku nenku ka mikunda kayi mu ditunga dijima sue dituku dionso ditshiatshia dilila edi bavua mua kumvua anu bamamu bela mikunda ku mutu ne kuinshi kua misesu. Bavua mua kubanyenga bana babu balela mu maboku Bana babu bakese ba balume ba tuisu tutalama abu, bakaji baloji bakulakaja abu, bavua mua kubuelamu kadi kubakuatshila ku tukasa tuabu tukese atu, kubatayishila ku tshimanu ne kubashiha ne kubelela ngandu. Mamu mukuate ne bia lusa awu uvua mua kuhona ku binu ne uvua mua kuela lubila ne, Ka, kuangatshiku muananyi awu to, kuangatshiku muananyi awu to. Nenku ka, tshikondo kayi tshivua babahitshila suwe? Nudi anu bamanye mushindu utu mamu munanga muana mukese ne mutuye umututa tu bintu ku tshibanga amu. Anji vuluka anu muvua mamu mua kukuangata ne kukowesha mayi ne kukutua mishiku ne kuamba muvua mulenga amu ne muvuaye ukuteka ha bulalu bufuku ne ka bu wewe mua katshibi kakese kavua mua kunzuluka kahehe kakese katalala kabuelaku tshintu tshia mushindu au ka ekelekele Yesu mufuanyine kukutula lubilu ne kuinjila tshibi atshi kubuikila muana mukese au ne udi mumanye kumuambula Yesu uvua mukunanga wamonu anyi yeye uvua mukunanga ka Yesu uvua munanga ka tshintu kakese kavua Nzambi mumuheshaku kabuena kavua kakayi mua kudienzela kantu ne kakayi mua kudikuatshisha kukoko kinaku hananku yeye uvua munanga muana mukese au yeye uvua utua bana bende bakese mishiku ne unaya nabu bualu uvua mamu mulelela Wamonu anyi? Kadi bakaji bakulakaje bavua bashiya bana aba kabavua bamanye ne dinanga dia bumamu didi tshinyi to. Bobu kabavua bamamu to. Tshiabu tshionso tshivuabu habu natshi, bavua ne bisankasanka mu abu meji. malu a ha buloba. Nanku bobu bavua mua kubuela kadi kushiha bana bakese ba mu maboko abu. Nuenu nutshidi batekete bikole bua kumanya, kadi tshitshidi anu tshitungunuka. Ntshia bushuwa. Mpindieu nuenu bakulumpe nudi bamanye tshindi ngamba atshi. Ntshia bushuwa. Tshiotshi atshi tshihitehite ne bungi. Kaa, muudi wamba. Meme tshiena mufuanyine kukuangata, kadi ditula dia mafusi ntshintu tshimue tshimue atshi. Eyo, kadi nudi numona ne bobu abu ki mbamanye ne dinanga dia bumamu ditu bishi to. Mpindieu nudi bamanye tshindi musue kuamba handi ngamba ne bamamu balelela. Ntshia bushuwa. Ki mbishilanganaku to. Diabolo anu yeye umue umue au. Hananku muaba awu diba adi bobu Angela ikonu meji bua binunu kuvudija ku binunu kuvudija ku binunu ku tshidimu ne ku tshidimu bijanu muakadi bi mu Ejipitu amu anyi mene bibi bihita ne hina ahu. Nenku muaba awu diba adi bavua babuela kabayi ne dinanga dia bumamu to. Hananku bavua mua kuangata bana bakese abu babashiha ka biakatungunuka bienda binyanguka anu kunyanguka ki dinga dituku kulua ku manunganyi makuabu ne nebenze tshisangilu tshikuabu. Paulo kubikidishaye bafidi bende ba ngenyi bonso bua kudisangishabu ne bonso abu hamue kubuelabu muntu amu. Kuambeyi ne, Eyo, sinyaba tshidi benda bavulangana. Natuenze tshinyi mpindieu ne bualu ebu? Mulumiana mumue wa kale wa budimu wa kuisu kufinunuka bu kua diabulu eu kujukayi, kuambeyi ne, Mfumu Paulo akola bobobo musuasa bunyindu bu tshiamu tshia mu ditanda. Meme ndi ne lungenyi. Tangilayi, nyawu nudi benze ne bantu abu bikale bakuata mudimu. Nudi nubenzeja bua kuhetabu mfulu wa madioto bungi kampanda ku dituku dionso. Nubenzeja bua kubienzabu ne bituha bia bikolakola. Nyawu nuashihi bana bakese ne bikuabu. Kadi si mbobo bonu benda bavulangana. Tshintu tshivua tshikengela wewe kuenza nkutuma bakaji ku mudimu bobu habu. Wewe ne mutuma bakaji ku mudimu, diba adi kabakuikala, kadi au ki muaba wa mukaji to. To. Hananku kuambabu ne, Kadi tumanu bakaji ku mudimu ne ubateka hambelu haha ne ubenzeja madioto awu bobu habu. Nenku ha diba adi nebikale batshioka hahinganabu kumbelu mu mushindu wa ne bobu bobu kabayiku baheta mushindu wa kuhikilabu baba yabu tshiakudia tshia dilolo to, kabayiku baheta mushindu wa kuikala mama muimpe to. Nuamonus? Nenku hikalabu baya kenza mudimu ne kutungunuka mushindu awu, nanku bobu bobu kabakuhetaku mushindu wa kutshienza to. Hananku batumayi ku mudimu bobu habu. Abi si mbimpe kelekele. Wewe udi muntu wa lungenyi. Hananku kutumayi bakaji bonso ku mudimu. Kadi ki mukulumpe Amram mukuate ne bia luse ulualu ewu, walukile kumbelu dilolo adi, wamba ne, Ka, Yoshebeda, tshiena mumanye ne tshituenze ntshinganyi to. Nyawu mpindieu bakadi batuma bakaji bonso ku mudimu. Ndi, ndi nkuambila, ka, tshiena numanye tshia dienza to. Tudi, tudi, tudi anu, tudi bahika, ne tudi tuenda tushala anu bibi menemene. Ndi, ndi ndianjila kuamba bualu ebu ne, bua biobi ne Nzambi udiku mua kutuenzela ku tshintu kampanda nansha tshia bishi, atshi kayi ne tshikale hanyima ha tuetu bamane kufua bonso. Mpindieu Nzambi katu windila mushindu au to. Ki mutuyi windila anyi? To. Nzambi utu anu ututangila tuetu misangu mikuabu, ki muomu anyi? Eyo. Pananku dilolo adi kuambaye ne, Ndi mbanda nya kasambila muntu tshiyi kumuanji kusambila katshia to. Mpindieu ki mushindu wa kusambila ngowu awu, ki muomu anyi? Usambila mutu kuyi kumuanji kusambila katshia to. Uto bualu abu tshiadi anu bietu bia bushuwa ebi. Nuamonus, wewe ne mua kujuka kuamba ne, Mukalenga benesha kampanda ne kansanga, Nzambi katu, katu utamba kutuma ntema ku abi to. Kadi haudi uto bualu abu tshiadi anu bietu bia tshia bushuwa ebi, hanudi nuenu bana batekete ba balume ne ba bakaji aba nusambila, tuayi bualu abu tshiadi. Nutuku nuenza nanku mu tulasa anyi? Nutuku, nutuku nulomba Nzambi bua anukuatshishe mu tulasa anyi? Hautu, hautu uya mu kalasa ahu, kadi kuyi uheta mpuya ya bungi menemene to. Buela wamba ne, Nzambi, ndi, ndi musue bua wewe kunkuatshishaku. Wewe utu usambila anyi? Mbana batekete ba balume ne ba bakaji kayi batu basambila? Tumonayi bianza bienu. Ka, abi si mbilenga. Mpindieu abi si mbimpe. Utuku ne kaba ka tshisokomenu muutu uya kasambila, kaba kadi mama ne papa kabayi nansha bakumona anyi? Utuku usambila mushindu au anyi? Wewe kutu usambila mushindu au anyi? Ikala ne kaba kakese, udifindamu ne usambila, ne usambila disambila diebe dikese adi. Utuku udisambila dilolo dionso kumpala kua kuya kalala anyi? Paudi ujuka mu dinda ne bikuabu. Ka abi si mbimpe. Mbana batekete ba balume ne ba bakaji bakuabu kayi, elayi bianza muulu, batu basambila mu tshitanda tshijima emu. Ka abi ki mbilenga anyi? Eh, mpindieu abi mbimpe. Atshi tshidi tshileja ne udi ne mamu muimpe ne tatu muimpe menemene badi bakulongesha bua kuikala kuenza malu aa. Mpindieu, mpindieu haudi bulelela uheta dijinga, mbimpe usambile ne meji matoke onso, ki muomu anyi? Hananku Amram mukese au kubandaye kulu aku. Ka ekelekele, kavua musue tshiakudia tshine atshi to. Kuambaye ne, malu si wanyanguku be. Ekelekele, ka muakamba mukaji. Udi ne tshiakudia tshiakudia si papa. Tshiena ne mua kudiaku to, Yoshebeda. Tshiena ne mua kudiaku to. Ndi, ndi, ka muakambaye. Kadi si nyawu wenda ujimija bujitu, ne muikale ubinduluka, ne ukadi mutokoloka kuisu, ukadi uluka biakudia bine biudiadia ne bikuabu. Ka, tshiena mumanye ku tshia dienza tshine to. Kadi, muakambaye, munanga wanyi, hikala muntu kayi kuangata tshisamba etshi ha muoyi, hikala muntu kayi usambidila tshisamba etshi to, tshituenza ntshinyi? Malu awu ngaenda anyanguka ne kunyanguka. Ntshia bushuwa ne musangu kampanda kumpala eku, Nzambi wadiakumvua. Eyowa. Aci si ncya bushuwa. Aci ncya bushuwa. Nzambi wadyakumvwa. Nda wewe anu ku binu utwa bwalu abu cyadi, kadi ushala anu mwaba awu. Kaa, bwa eyi musangu yeye kubanda kulu aku mu mushindu mushilangana. Pakabandaye kulu aku bwa eyi musangu, wakatwa binu, wakela byanza muulu, kwela lubila ne, Nzambi, wewe ngundi ngakula nende mpindyewu. Amen. Utwa bwalu cyadis. Nzambi, wewe udi ne maci ne udi mwa kumvwa, udi ne mesu ne udi mwa kumona, udi ne civulukilu, udi mumanye Diyi dyebe, udi mumanye mulayi webe. Ndi nkusengelela, Nzambi, tangilaku hanshi aha, wewe si udi Nzambi wa Abrahama, wa Izaka ne wa Yakobo, ne tshisamba tshiebe tshidi mu dikenga, ne badi munkatshi mua kuhunga ne lufu. Tuenzelaku tshintu kampanda, Nzambi. Bikengela ulue kutudi lukasa. Bikengela anu tuikala neba, bua tshianana netubutuka. Tudi ne tshia kuikala neba, bikengela anu nanku, bua tuetu kushala ne muoyi. Ahu mpaudi usambila tshia bushuwa. Ka yeye kusambila. Nudi bamanyese, misangu mikuabu hadi bantu basambila batu batshioka. Ki momu anyi mama ne papa? Ka batshioka bikole be. Muanetu Branham utu misangu mikuabu ushala mutshioke bikole mu mushindu wa ngamba kufua tshihuka hankadi nditua mu disambila dia mukungulu mulemule. Ndi anu mpangila hanyi nshala ntshindya to ne bikuabu munda mua matuku muikala nsambila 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 ne nyisha ne ntu anu kafika mu mushindu wa nkadi mpangila ngamba kudishinda. Nenku misangu mikuabu bantu batu bakafika mu mushindu au. Adi ki ndiba dia kulekela to. Tungunuka. Nzambi neandamuna. Eyowa Mukalenge. Tungunuka ne katshia wakuata. Eyowa Mukalenge. Hananku kubandayi ku tshibandilu tshikese tshia kale tshikavua tshidila kakakaka atshi, ne ndi mua kumona Yoshebede ulua kudiye aku wamba ne, Ka, Amram, kuenji nanku to, munanga wanyi. Meme ndi ngitabuja ne, mpindieu, Yoshebede, tangila, wewe udi wa malu mimpe mulenga kuisu. Yeye uvua mamu mulenga kuisu, muteketa ku ndambu. Ki kumutuayi mishiku ku ditama, nudi bamanyese, ne kumututayi tumahi nunku eu, kuambeyi ne, Mpindieu mamu, alukile ukaladika Alona ne Miliyamu muana mu bulalu, kadi meme ndi mbanda bua kusambila. Nenku mpindieu, wewe mungumvue ndila muadi, kubandi walua to. Eh, kadi Amram, tshiudi musue kuenza ntshinyi, munanga wanyi? Onso ukadi muenza bu mufu. Eyo, kadi ndi, ndi ne bujitu bua tshisamba ha muoyo wanyi. Bikengela meme kuenza tshintu kampanda bua bualu abu. Bidi bikengela meme kushala ku binu. Ne hananku bantu bonso yeni lelu eu anu lelu eu ku kakuna ka dienzela madioto kuaka mvuaku muikala nungamba ne eh tshia bushuwa Nzambi ne umvu ki muntu mukuabu munene wa kala kulua ikumvua aku kudikuatayi mu tshifuka wamba ne ndiba kayi diumvua yi ndiba kayi diumvua yi wamona mushindu ukadi nansha bantu bine benda balua ne tshijis bakadi benda bashala babengangana ne Nzambi bualu badi basambila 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 tshintu nansha tshimue katshiyi tshienzeka to. Nenku eu yeye kusambila kusambila kusambila, bualu nansha bumue kabuyi buenzeka. Ne bakuidi bonso bakadi bamba ne, matuku a bishima akadi mamane kuhita. Nenku tshintu tshimuele tshia tuetu kuenza tshidi anu kututa mutu ku dikoshi ku bidibu bamba kudi batuenzeji ba midimu ku bukole badi bakukuila bampangano anyi nzambi ya bampangano yaba ne bikuabu. Kadi tshitudi mua kuenza ki tshinganyi? Kadi kuambeyi ne, kadi meme ndi ngitabuja Yehowa. Amen. Ndi meme ngitabuja ne yeye utshitu anu wandamuna ku masambila. Nudi nuitabuja nanku anyi? Nudi nutshiitabuja anyi? Amen. Bonso ba kunudi badi bitabuja nanku bamba ne amen. Utshitu anu wandamuna ku masambila. Eyowa, kabidi bidi kakese ka kala ka kalendelende aku kamana kujimija bujitu bua bungi. Ke udi ubanda ku tshibandilu tshikavua tshidila kakakakwawa uya kuaka ekutuayi binu. Ye kuamba ne, Eyi Yehowa, ka kusambila imuvua ye kayi kumuanji kusambila katshia to. Yeye ne, Yehowa, tangila kunu, wewe si udi Nzambi wa tshia bushuwa. Tuetu tudi tuitabuja ne udi ne matshi, tudi tuitabuja ne udi ne mesu, ne udi mumanye malu onso. Ne tudi tuitabuja ne wewe ki Nzambi wa bena Ebelu, ne tuetu ki tshisamba tshia mulayi. Tudi tuitabuja ne utu ushala mukuata ku diyi dieba. Yeye ne, tangila kunu bampangano aba munemuemu, mudibu bangata hatuhu mudimu mukole utudi tuenza eu, ne tuibaka njila minene ya bibeba ne mpingu ya dikukuila ne bikuabu bionso. Wewe Yehowa, udi mufuanyine kuikala musomba mu diulu, kadi kulekela bua bampangano kukukokesha buanyi. Meme tshiena ngitabuja ne udi mufuanyine kuenza nanku nansha. Amen. Meme tshiena ngitabuja ne yeye neatshienza. Amen. Hadi diabulu ubuela, Nzambi utshiena Nzambi. Tshia bushuwa se, kakuitabila kutudemo etu bua kuenza tu nanku to. Ndi ngitabuja ne lelu eu kadi miodele ne bintu bia lukutukutu ebi ne bintu bionso bia budingidingi bidi bienzeka ebi, nansha nanku Nzambi utshiena ukokesha ne utshidi anu Nzambi. Tshia bushuwa se, tshidi tshitukengela muntu bu Amrama au muikale ne bujitu ha muoyo wende, wikala nukatshi washala muaba au usambila mufuileku bua bualu abu too ne hadi mawulu unzuluka muamua Nzambi utuluka ne wandamuna ku disambila. Amen. Mpindieu tangila kunu muakambeyi Nzambi udi ulekela bampangano baseke tshisamba tshiebe mushindu eu anyi? Mbingu ne ngondu ne bidimu bikadi bihita, tudi tusambila ku musangu ne ku musangu ne binsonji, kadi eyi Nzambi wa yaya. Witaba kuheba tshintu bu nanku anyi? Ndi ndikonka, lelu eu udi nkama ya bana bakese ba mu maboku bimanshibu mu misulu ne mu bina bia nkumba eu, kabayi babitabilaku bua kuikalabu ne muoyo to, ne ditudisha dia mafu ne bikuabu bionso bitabijibue eu. Eyi Yehowa yaya, witaba heba bua tshintu bu nanku tshitungunuka anyi? Lelu eu udi whisky ne biere ne ditunka dia bufuku ne bikuabu bionso biela mbila mikole eu, nansha tshiambilu tshine tshikadi tshitamba kuikala ne butekete mu mushindu wa ne bakadi batshina bua kuamba ne ntshinyi ntshinyi ha bualu abu. Yehowa, witaba heba bua bintu bia lukutukutu bu nanku bitungunuka anyi? Yeye si neandamune dinga dituku? Ka, tshiji tshiende tshikole si tshitu tshikuatshisha ne buowa haditshi tshilua. Eyowa, si Mukalenge. Bakaji bahatuka ne bangata disu dia muana wabu mulela badienza kakoho ka kututuila mu butu bua mfuanka bua kuikala kuela mu butu ne bikuabu bionso, ne bantu bangata bana babu balela baya nabu mu nganda ya biere, tuana tua bakaji ne tua balume katshia tuasomba bufuku too ne meba mahita tua bidimu bisambombo anyi muanda mutekete, banua male ne bintu biabu nanku au, ne ditunga hadi dibivuija bikumbanangana ne mikenji ne bidi anu bimpe. Ka ekelekele, nudi nuela meji ne Yehowa ki mmona tshina atshi anyi? Padibi ne badi mene beluluila nansha bantu badi mu bulongame ne Nzambi bine bintu bionso ebi munkatshi mua kuenzeka beluluile. Tungunuka, tungunuka wewe wanu kutungunuka. Yehowa neandamuna, kuditatshishi to. Eyo, yaye kumpala ndambu tumusangana usambila kulu aku, nenku kikutshioka yenu bia menemene ebi kuladila ito ni hanshi usambila ne kusambila to ni hadi udishinda hanshi kachika bidi mua kutungunuka to, nenku kubakula ikalu kakese. Kutabulukayi! Mbualu kayi ebu? Tangilayi lumona lua habuihi aha. Bobo bukenke budi bufumine henyi? Ka monayi, bimanyine mu ditumba muamua. Kuvua kuimana muanjelu muaba au, muele wende wa mvita mulembeleje ku luseke kuende. Ka kutangilayi tshiakabidi ne kudikuhulayi ku mesu, kudikokelayi ku binu aku, wambeyi ne, Mukalenga, ka ka tshiwewe ukeba kundi ntshinyi? Yeye ni Amram, meme ndi muanjelu wa Nzambi, ndi mutumibue ngumukila mu diulu bua kukuambila ne Nzambi umvue disambila diebe. Nenku ndi mule bua kukuambila ne yeye neatume musungidi. Yeye utu uvuluka milayi yende yonso. Ndi mona muanjelo wa mpindieu, kutangilayi numona, nyauhatula muele wa mvita au mu tshimanga, udi ufunkuna nawu ku nord. Amrame kutangileyi, yeye kuamba ne, anu mene kudi lusongo lua muele wa mvita eu nkudi kusanganyibua buloba bulaya. Nenku meme nguakalaya Abrahame, Izaka ne Yakobo, batatuenu abu ne, Nuenu tshisamba etshi mbahiane buloba abu. Nenku ngumvu mikemu ya tshisamba, ngumvu mbila ya bana, nenku nyewu ngatuluku. Nenku ndi musue bua umanye ne wewe newikale ne mudimu munene mu bualu ebu, Amram, bualu uvua ne lulamatu mu disambila. Uvua ne lulamatu mu nzubu muebe. Nenku luha tshikondo tshiotshi tshimue tshimue etshi mu tshidimu tshilualua, Yoshebede mukajebe mutekete mulenga kuisu awu neambula muana mukese wa balume mu maboku. Nenku muana mukese wa balume awu ki wikala musungidi. Butumbisue. Yeye ni ka eyewa eyewa ka eyewa eyewa ka Yesu mulenga wa dikema. Utangile nunku muanjelu awu ekubanga kuenda kubanda mulu kumueka benu bu ne maulu onso avua munzuluka. Nenku yeye kuhatuka mu tshibambalu amu kuindila indambu kuambaye ni ka tshiena muhatuke mu meme to. Kutulukaye ku tshibambalu aku ne lukasa luonso, ke yeye kuamba ne, Yoshebeda, Yoshebeda, lukasa! Awu ne, Eyo, mbualu kayi munanga wanyi? Yeye ne, Juka wikale musombe. Nenku bukenke bua ngondo buikale bukenkeshila ku dididishi aku uvua uvua umueka mulenga kuisu. Ke kuambaye ne, Ndi mfuma ku dimona muanjelu wa Nzambi, yeye ngudi mungambile bintu bionso ebi. Ka, uvua ne muenekelu kayi? Muakamba mamu awu. Uvua ne muenekelu kayi? Yeye ne, Ka, suvua mulenga kuisu. Uvua muvuale muzabi wa ukenka, mesu ende avua abalakana, ne uvua ne muele wa mvita mu tshianza tshiende. Ke kufunkunaye nawu ku nord. Nkuoku aku nudi bamanye se, kuvua buloba bulaya busanganyibua haudi mu Ejipitu, haudi ubanda mutangile kuoku aku, m'Palestine. Yeye ni kufunkunayi ku nord ne kuambaye ne, Tuetu netuhete muana lua ha tshikondo tshiotshi tshimue tshimue etshi mu tshidimu tshilualua, ne muine muana mukese eu nealua ne neikale mutshimunyi, yeye ki wasungila tshisamba tshiende. Ka, aleluya sue, Yoshebeda. Ki kumonayi ne mukaji uvua mutoka kuisu kuende, mesu ende avua malengame, muvua mesu ende manene au amuekase. Yoshebeda, mbualu kayi abu? Kaka, Amram, to to to, tuetu tuhete muana wa balume. Eyo, ka, wewa, katshiena mua kuenzeka to. Udi mumanye ne ntshinyi? Kaa, bu ne kuvua kumuheta tshikena kumona etshi to. Sudi mumanye ne, Palo, yeye nya ushiha bana bakese bonso ba mu maboko. Eyo, kadi udi mumanye se, ikalabi ne Nzambi ngudi utuma muana eu, Nzambi si ngua kuba muine muana au. Amen. Nzambi ngudi mulaye, yeye Nzambi ngua mukuba. Ee, hakatshiabu kikuhatuka e kuyayi ku mudimu, nenku bakuenda bonso kuntu aku kumonabu Amram pamutu ha kuluayi, nudi bamanye se, muikale katshia winama ne mutshiokakana, uvua ne makaya ne mabandisha kulu, kuambaye ne, Peteshayi madioto makuabu, tuyaye, balumanye. Mbualu kayi abu? Butumbi kudi Nzambi sue. Nzambi neandamune ku disambila. Ka, kakuyi. Nudi bamanye se, bidi bikuenza ne udiumvua bimpe haudi uheta diandamuna. Katutuku bamanye nanku anyi, papa ne mama? Hadi Nzambi ufila diandamuna, kabiena bikengela ne anu wewe mumone tshikena kumona to. Manya wewe anu ne diandamuna dikadiku. Kuajiki, kuajiki. Manya wewe ne diandamuna dikadiku. Mpindieu, telejayaku ne ntema mpindieu. Ndi musue bua nuenu kuteleja tshiakenzeka. Mpindieu nudi bamanye se, hanyima ha katantshi, bobu ne, Eyo, Amram, mbualu kayi abu wewe se? Nzambi si neandamune ku disambila. Nzambi si neandamune ku disambila. Eh, yeye neandamune ku disambila bishi? Atshi katshiena ne tshidi tshitshishintulula to. Mukulumpe mukuabu kadi kusemenayi muaba au, kuambaye ne, Mpindieu, ndiba kayi diudi wewe wela meji ne yeye wadi akuandamuna ku disambila? Eh, ntshiakukuambila to, nansha bishi, bualu wewe nyawu udi muena buhidia. Mpeteshayi madioto makuabu ahu, kuelayi muomu amu mushindu eu. Ki mbualu to, kabiena bikengela kuambila bena buhidia malu onso to, ki muomu anyi? Kabiena ne tshidibi bishintulula to. To, mukalenge, nansha kakese. Mpeteshayi madioto makuabu ahu. Aleluya! Neandamune ku disambila. Mushindu au ki udi udiumvua haudi umanya ne nebienzeka, ki muomu anyi? Eyowa, si mukalenge. Eh, yeye neatshienza bishi? Kuena mumanye to, nansha bishi. Tungunuka wewe anu ne kuikala kumpetesha madioto. Wele wonso muntu amu. Weja madioto onso akala awu muntu amu. Dilolo wadi kualukila kumbelu kuambaye ne, Ka, Yoshabeda, anji ela bihebe meji tung. Tuetu netuheta muana. Ka, yeye awu ki wikala musungidi. Nzambi ngwikala mua kumutuma. Ka, atshi si netshikala tshilenga be. Ka, kadi meme se ndi, ka, lekele kulubakaja meji se. Lekele kulubakaja meji. Ekelekele, Nzambi ukadi ku ntengu wa diumvua hatudi tuakulangana aha. Nzambi si udi ne matshi. Nzambi udi mua kumvua. Nzambi udi ne bianza. Yeye udi mua kusungila. Hananku, ka, yeye ne ditabuja dia bungi be. Nudi bamanye se, haudi usambila usambidilamu, uheta diandamuna, ntshiabusha ne udi umba uhetelamu ditabuja dia bungi ha diba adi. Ka, ukadi kumusambila bua tshintu kampanda ne muikale mumanye ne Nzambi neakuenzela tshianyi. Nuenu bana ba bakaji batekete aba, nutu nuenza nanku anyi? Ne nuenu bana ba balume batekete aba? Eyo, bushuwa, mpa diba adi hadiyi, mpa diba adi haudi umanye ne netshienzeka. Eyo, tshidi mu tshijima kuhitatshi. Nenku katantshi aka, ki Amrama udi ufuma ku mudimu dinga dituku ewu. Kadi tshiakenzeka ntshinyi? Muana mukese wa mu diboko wa utamba kukoka ntema se, Kaa, uvua muana mukese munanga, uhiatshila bulebu. Hananku ki mukaji kumuambula, kumuheteshaye Amrama, eu kumutuaye mishiku. Nudi bamanye se, yeye mmumunanga, nuamonu se. Nenku mamu uvua mumukuate. Kaa, tshintu kayi tshia mushinga sue! Kuambaye ne, Kaa, nansha nanku, ndi ngumvua buowa be. Udi mumanye se, muana mukese wa mu diboko eu nka tshintu kakese kahola ka dikema se. Kadi nudi bamanye mudi bualu anyi? Bible muamba ne, yeye uvua muana mukese wa mu diboko uvua mutamba kuikala mulenga kuisu wa katshia balela bana. Mpindieu ndi mumanye ne bamamu bobu nebabengangana nanyi ha tshiotshi atshi. Bavua bela meji ne, weba mamuebe suvua wela meji ne wewe kivua muana mukese wa mu diboko uvua mutamba kuikala mulenga kuisu, ki muomu anyi? Eyowa, Yesu udi ne bukenji bua kuela meji au. Kadi Bible muamba ne, eu yeye kivua muana mukese wa mu diboko uvua mutamba kuikala mulenga kuisu. Ka, suvua tshilenga se Nzambi uvua ne bianza biende biteka hambidi hende. Nudi bamanye se, Hananku, ka Yehowa ka tshintu kakatamba kukoka ntema se uvua mua kuikala muladika haha ne uvua uvua mufuanyina ne kuikala ufukisha kamumuma ketu ka kakese menemene aka kayi ne menu to. Kuvua kuni muakunyi wa balume ne bikuabu mufuanyina kuenza nanku awu havua kayi ne menu awu ufukisha nu kamumue mu mushindu eu anyi? Nenku katantshi aka ne nga ka ekelekele Nzambi wanyi yoyo iwe ndi mumanya tuanji anu kumusokoka se mbualu kayi abu tshiukadi wenza atshi ki tshinyi tutuluke nenda hanshi. Bobo sudi tshidi diyi dituma. Wamona su, bakaji baloji bakulakaji ba maulu malemala abu bobo badidinga anu bahitshila kabaka. Si bangata muana mulela eu bamushiha. Ntshia bushuwa, katuena mua kumulekela udila muadi to. Hananku, ka, uvua dijinga ne, uvua dijinga ne didi dia dinda anyi dia dilolo. Ki mamu kuyayi nende mu ditumba kumuamusha. Nudi bamanye se, nenku yeye kumvua bimpe ha diba adi. Hananku, ndambu wa mafuku hanyima ha tshiotshi atshi, bobo munkatshi mua kunaye nenda, ke yawu ne, nga, ubangulula tshiakabidi. Nudi bamanye, ubanga kudila. Mukaji kuya lubilu lukole, kumusokokayi, kumusokokayi ne lukasa luonso mushindu au. Nenku hanshi ahu, hanshi menemene lua hanshi haha, mu tshimanu, Amaramu ukavua mumane kulongolola kaba kakese kavuaye mua kusokokelamu muana au. Ha diba adi kikatantshi aka, kumvua bona tshintu tshienda tshibanda kulu aku tshienza ne, yoyoyi wee, kujika, kutangalakabu, muntu ne muntu hakenda kaba. Bamba ne, Sumbuwa buabu, sumbuwa bakaji baloji bakulakaji abu, bakulakaji ba minu milemila, ba nzadi ya ku minu milaba inabu. Ki baloji bakaji bakulakaji abu kutangilabu hanshi ahu, bobu abu kutangidilabu ha dididishi, kuambabu ne, Eyo, simbobu, sinyabu imana ha. Unzululayi! Mukulumpa Abrahama kuhatukayi, kunzululayi tshiibi, kuamba ne, Nudi nukeba tshinyi? Bobu ne, Nuenu aba sinudi ne muana wa mu diboko muntu emu, ne tuetu tudi bamanye nanku. Nanku tudi basue kumuangata. Tuetu katuena ne muana wa kunuha to. Kabavua nende to. Tuetu si netubuele bua kutangila nansha bishi. Tudi bampulushi bakaji. Nudi bamone bimanyinu bietu ebi anyi? Nenku atshi siki, atshi ki ntshintu atshi tshidi mukaji mua kuikala anyi? Kadi tuetu tudi bampulushi bakaji. Tudi bahetela makenji etu kudi bakokeshi. Tudi bamanye se, tukadi nabu munemu hatudi tuakulangana aha. Ki hananku, hananku bobu kuhueka ha diba adi, kubuelabu, kubuelabu ne kukudimunabu nkuasa wa mu tshisombedi, ne kukangulabu tubadi tuonso tua ku mesa a biro, ne kuimanshanganabu ne bintu bionso hanshi ahu, ne kuangatabu bilamba bia ha bulalu bionso ne kubinyukululabu, ne kubandabu kulu e kusanganabu havua papa ne kaba kakese ka tshisokomenu aku, kukenzekanabu miaba yonso, kadi kabayi mua kuheta muana au to. Kabayi mua kuhetaku muana au to. Ki kuyabu tambakatambaka too ne kudi mukaji, kadi kukonkabu Yoshabete mukuata ne bia lusa au, muimane haha, kuisu kutoka to. Kuyabu kudi yaku, kuambabu ne, Tangila kuneku, tudi bamanye ne wewe eu udi muviele, tudi mua kujadika atshi kumuenekela udi nende au. Tudi bamanye ne udi mukaji udi munkatshi mua kuamusha, ne tudi bamanye ne muine muana au udi kabaka, ne tualukila, ne tumuangata. Bahatuke kuyabu, bobu kututabu tshibi ne mukuma mukole. Bahatuka nunku ki bo bayaya baba. Mukaji kuambeyi ne, Ka, ka, tshitudi mua kuenza ntshinyi? Tshitudi mua kuenza ntshinyi? Ki Abraham kuambeyi ne, Kusambila ki tshintu tshidi dikengela kuenza anyi? Ki tshintu ntshiotshi anyi? Sambila, tusambila. Ka, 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 tshiena mumanye tshia dienza to. Ka, yeye kuamba ne, Mpindieu tangila, tukija, ne ndaku ukamusha tshiakabidi muana. Meme ndi mbanda kulu nkasambila. Kikubandayi kulu ne kusambileyi yeye ne, Yehowa, wewe udi ne matshi, Yehowa, wewe udi ne mesu, Yehowa, wewe udi mua kumvua, udi mua kuandamuna ku disambila. Wewe ngudi mutuheshe muana eu, wewe ngudi mutuheshe mulayi webe, wewe nguashala mukuate ku mulayi webe, wewe ngualama muine muana au, meme ndi ne dieyemena. Hanyima ha mumane kusambila, mumane kutshioka tshioko, ki yeya yeye kujuhila nuhanshi mushindu eu, kadi kuyayi mutulu bu mutshioka ne bia menamena, mukuata mudimu dituku dijima ne musambile bufuku bujima, ukavua mutshioke. Ne hashishe nudi bamanye tshiakenzeka ne ntshinyi? Wakaya mutulu ne wakalota tshilota. Nudi bamanye se, Nzambi utu wakuila ku bilota kabidi, ki muomu anyi? Tshia bushuwa, utu wakuilaku. Eyowa, utu wakuilaku. Udi mua kuakuilaku, nuamonu anyi? Nenku yeye utu wakuila ku bilota. Ka muenza anu utabuluka anyi kuambeyi ne, Ki mudi tshi, si bikengela meme kukuelela meji, ki tshivua tshikengela meme kuenza. Ntshia kuamba ku kantu nansha kamue ha bualu abu to. Kutulukayi hanshi kuambeyi ne, Yoshabeda, ye munanga wanyi, ka ndi mutshiokakane be, tshiena mua kuheta ku kalu to. Ka lalas, lalas, bionso biamanyi kujika. Wamanyi bishi? Ka si ndi anu mumanye, si ndi meme anu dieyemena. Papa dilolo adi, hamutu ha kubanda ikulu bua kusambila, ye kuhueka mu nzubu wa muinshi mua bulaba. Uvuamu ne mudimu. Ndi ne kuanganu tshinyi tshivua wenza. Tuanjayi bikuheka mu bitekete bitekete tungu tumonabi. Nyawu ndi mumona muinshi amu wenza ne bang bang bang. Wangate didilenga ne udijoja udi ne nguvula bua kumona ni ndimpe. Alona muana au uvua muhatuka hambelu dituku adi ne muwangule muakongoloji diboko dijima kuelayi hanshi mu nzubu wa muinshi mua bulaba amu. Nudi bamanye se Nzambi udi ukukuba. Ntendelelu wa kala udi ne tshiakuikala yonso mulelela. Kuasuikilayi mukaji ne Amram kibinganya bisue. Haleluya! Ki ntshintu to munanga wanyi wewe ndokuyaya. Ntendelelu wa kala. Ntendelelu wa kala. Vole ni echaha nudi bamanye se ntendelelu wa kala. Ubikanga bionso kuntu aku ni yeye muimpe koku buanyi meme mpeshe yeye wa kala wende bwe kampanda. Nudi bamanye se, hakamana lumingu anyi mbingu ibidi kuhita katantshi aka, kudikonka bu tshivua wenza atshi. Ki bufuku kampanda havua buonso mutulu ahu, ye kubanda kulu aku bitekete bitekete ne kubandayi ne ka tshintu kakese aku, nudi bamanye se, kukambululayi mushindu eu, ne kubandayi naku kulu aku, kuambululayi mbulankete muvua mukajende Yoshebede muladilamu, ne kukabuejayi muinshi mua mbulankete amu. Kadi Alona muana ne Miriam muana bobu bavua mutulu, nudi bamanye se, ka kavua ka tshintu kakese ka kalolu, kana ka bakaji aku, nansha Alona muana au henda. Hananku kukelayi muinshi amu, kuambeyi ne, Yoshabeda, munanga wanyi, awu ne uvua mu nzubu wa muinshi mua bulaba usambila tshikondu tshia bufuku etshi anyi, Amram? Yeye ne, Too, mvua mu nzubu wa muinshi mua bulaba ntumbisha Nzambi. Yeye ne tshiuvua wenza ntshinyi? Yeye ne, Ndi musue nkuambila. Mpindieu sudi mumanye ne bakaji baloji bakulakaja abu nebalukile. Nenku ndi musue nkuambile tshituikala mua kuenza. Nyewu tukadi ne muana eu mpindieu kukadi ngondo isatu mijima, ne butudi nabu mbua kumumusha. Ka! Amram, bikengela bua wenze tshinyi? Bikengela tumushe muana au. Kumusha muana? Eyo. Kadi udi ne lonji? To, tshiena ne lonji to. To, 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 to. Meme ndi mumanye tshindi ngenza atshi. Udi usua kuamba bishi? Mona, sinewikale mubi anu mudi Palo ukeba bua kumusha muana wetu tuetu. Eyo, netuikale ne tshia kumusha muana au. Ka, katshiena mua kuenzekaku to. Mpindieu teleja, tuetu bamulame, netumujimije. Kadi tuetu bamufile kudi eu uvua mutuhesha yawu, yeye au ngua muheta. Ntshia bushuwa anyi? Mpindieu wewe mumulame, sinetumujimije. Neumujimije bishi? Mona se, baloji bakaji bakulakaja abu sini balua kumuangata. Nenku tangila, wewe mulame musuka au, kadi utungunuka ne kuikala ne nsombelu mufuanangane ne wa ba ha buloba, neuwujimija. Baloji bakaji ba mu iferno abu badi benda balumbatangana nebe. Nenku atshi ntshia bushuwa. Dikutakana dionso dia kale dia ba ha buloba edi ne bionso bia hambelu hahabi bidi anu bienda bilumbatangana nebe. Wewe muwulame, neuwujimije. Kadi wewe mualujile eu wakakuhesha wawu, neuwuhete ne neuwulame. Ntshinyi atshi mpindieu? Tuetu baulama tudi tuenza tshinyi? Tuujimija. Tuetu baufila kudi Kilisto tudi tuenza tshinyi aha? Tuulama. Amen. Abi si mbimpe? Mpindieu nudi nuandamuna bimpe. Mpindieu kuambaye ne, Yoshabeda, netumujimije bu tuetu mua kumulama. Ne tuetu bamualuja, bamualujile eu udi mutuheshe yawu, kadi ibadi netumulama. Mpindieu wewe udi ne musuka. Nenku, papa ne mama mbia muomumue nansha nuenu henu. Kadi wewe muulama ne uujimija. Ntshia bushuwa, baloji bakaji ba mu iferno nebawangata, bonso buabo badi benda balumbatangana nawu. Kadi wewe muwalujile eu wakakuhesha wawu, ne uulama bua muoyo wa kashidi. Aleluya! Amen. Nuamfuilayi ku luse bana wetu, meme ndi ndi anu wa tshiena kale bua kuela kuambila. We muulama, tutshiambayi bonso tshiahamua. We muulama ne uujimija, we muwalujile eu wakakuhesha wawu ne uulama. Amen. Wavuluke mpindieu ne kumuheshawu. Mpindieu tutangilayi ka mukaji kuasayi muadi kuambaye ne ka tshiudi musue kuenza nende ntshinyi? Muakambaye, tangila kunu, ndi musue nkuleja tshintu kampanda. Tshiudi muele muinshi mua bulalu buanyi ntshiatshia ntshinyi? Ye ne indila nkuleja ikutshiatuleyi ka si nka tshisaka kakese ka malenga nka buatu kakese ke tshidiku kakayi ne tshiludiki kakayi ne tshilamba tshidi tshikuata luhehele kakayi ne mbungu to kadi ne kambula bujitu bua mushinga mukole butu katshiahu mazuwa a mayi kayi manji kuambulaku to to ne hadi badi telejayi etshi kakayi ne kapitene anyi bena mudimu ba mazuwa a mayi to muanetu meme ndi mumanye mazuwa a mayi bua muntu mukulu mpahenda mushindu awu ka muakambayi am enza bitunganji kukatangila amram enza bitunganji mmona ye kuyelwa aha nunku ye ni tangila kunu kaji ni katshibuikiliji kakese ha mutu wamono anyi kwambulula katshibuikiliji ako yeni yo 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 kanunkadi katshi mm. yo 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 kelekele yeni eyo kadi kanunkadi katshi bua tshinyi ndi muhongolole mu kabudimbua mushitakaja mu konsu nkalaba kamonya hambidi hajima kamonya ketu nkabudimbua nudi bamanye se hananku bakakalaba kamonya hambidi hajima hikabayi usabisha heku muabe waku nenku kukahongoluela hamutu ha malenga uvua mukalaba kamonya yeni wamonusu mayi hadibadi kena mua kubuela muto wamonusu nkakanga hambidi hajima keini nenku kena mua kubuela muto mayisi ndi mukalaba kamonya yeni yo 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 kanunka muhuye mubi be nuenu bana sinudi bamanye ne kabudimbua ntshinyi kadi balongolola musesu ahu ka awu muhuye mubi wa dikema kadi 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 kalama kadi kadi kajika mitanta yonso ya mu musesu ayi nenku mushindu awu ki budi tshiotshi etshi tshienza tshidi tshijika mayi onso ne tshiotshi atshi ki tshidi disambila dienza bua muena kuitabuja ki tshidi tshilama ku dituku ne ku dituku malu a ha buloba kula neba mpaudi udi uhuila ku binu wamba ne mukalenga Yesu nenku mashi ahueka ne wowu adi akutua tshitampi wewe yonso mujima mu mushindu wa diabulu kayiku mua kukuheta to. Nuamonu anyi? Ntshia bushuwa. Nuamonu anyi? Hananku ka misangu ya bungi bantu baya yeku ne yeku bamba ne ntshibi be, kadi atshi katshiena ne tshidi tshitshintulula to, tshidi tshikulama mukubibua. Ki tshintu tshia mushinga ntshiotshi atshi, kulama mukubibua. Bamba ne wewe udi wa tshiena kale, kadi atshi katshiena ne bualu to, tshidi tshikulama mukubibua. Ee, mwakambeye, citukala mwa kwenza ncinyi? Eyo, yeye ninkuambile citukala mwa kwenza. Nitwangate mwana awu, ne nitwanji kutahuluka nende kakese. Nenku, nitwangate mwana awu, nitumuteke muntu emu. Netukamuteke mu musulu wa Nile mwamwa. Ka, to, to, to. Amram, kwena mwa kateka mwanetu mulela ha musulu to. Eyowa, eyowa, meme sindi mumanyi cindi ngenza. Nwamonus, yeye ukavua mumone tshilota, uvua mumanye tshia dienza. Nwamonus, Nzambi uvua mumuleje njila wa dilonda, uvua mumanye tshia dienza. Wakibaka tshiotshi etshi ne wakamona ne tshivua mushindu anu ha wowu wa buatu buakasungila Noa kala wawa mu tshikondo tshiende abu. Hananku kuambeyi ne, Tangila kuneku, ndi mutubula ka disoso kakese anu lua ku mutu kuabu menemene eku, bua umone mua kueyela. Wamonus, udi mua kuhetela bukenke bua diba hoho ahu. Nenku nudi bamanyase, buatu mu Bible wa kala, Kala menemene wawa buvua buenjibue mushindu umue umue awu, ne buvua ne disosu anu ha mutu habu menemene ahu, bua wewe kuheta mua kumona munda, nuamonus, ne havuaye mua kuikala utangidila mulu. Ki hashishe muana mukese mukuata ne bia luse eu, kayi dina to, kayi nansha muinyika dina to, muana mukese kayi dina, kadi henda muana mukese wa mutamba kukoka ntema wa ha buloba. Bufuku bua dituku diakalonda, hakabuelabo, kuindilabo to ne ha buihi ne diba isatu wa dinda, ki hashisha bobo kuyayi tamakatamaka to ne muaba au. Nenku kujikijayi kusambila, kuyayi tamakatamaka to ne muaba au, e kuambeyi ne, Mpindieu luaku, Yoshabede, juka. Nenku kikubishabu Alona muana ne Miriam muana, ka kuluayi ne kumuelayi maboku, kuambeyi ne, Papa, Miriam muana, wamba ne, Kuakuangataku muakunyetu mukese wa balume, muana wa mu diboku, bua kumuteka mu Nile mudi ngandu yonso ya kale yaya muamua to, mmuomu nansha? Hita tuende kumusaka tusuki tuende tukese atu hanyima mushindu eu, ne enda yeye uvua ne mesu malenga be, ne tusuki tukese tulenga tua dikema. Nenku kumutuayi mishiku ku luseke lua ditama, kuambeyi ne, Munanga wanyi, tshidi tshingenza hanyi bibi ku muoyi mema, tshidi tshingenza hanyi bibi ku muoyi mema, kadi tshiotshi etshi ntshitudi ne tshia kuenza. Nudi numona's, nuenu bana bakese ba bakaji ne ba baluma, minga misangu bikengela tuetu kuenza bintu bidi mu mushindu kampanda bituenza bibi ku muoyi, kadi tudi anu ne tshia kubienza, nansha bishi. Kadi bana ba bakaji bamba ne, Ee, wewe eu ukadi kumona mutshi wa mfuanka anyi? Ni wamba ne, Too. Ee, tetaku umue eu. Kaa, meme eu si ndi mulunda webe, sudi mumanye. Eyo, tetaku wowu eu. Kadi wewe, ntshifuanyine kukuenza ndambu bibi ku muoyi. Kadi amba ne, Aa, tshiena mutshisua to. Wamonu anyi? Wamonu anyi? Tshiena mutshisua to. Awu ne, udiku mua kulua bua kuya nanyi mu sendema dilolo edi anyi? To, to. Uh-uh. Meme ntshidi mu masendema to. Nwamonu anyi? Ntshifuanyine kuenza kunu bibi ndambu ku muoyi. Nwamonu anyi? Kaa, wewe usudi anu muntu wa meji a tshiena kale. Kuitabuji kuatshi to. Ntshifuanyine kuenza kunu bibi ndambu ku muoyi. Wewe tshinguluja anu mutu umusha ku mesu. Ki tshintu tshijalama tshia dienza. Udi umona's? Ikala wewe misangu yonso wenza anu atshi. Ikala wenza anu tshintu tshidi tshijalama. Eyo. Nenku mpindiewu hadi bana ba bakaji munkatshi mua kulonga bintakanyi bia maja a kale a ka mukulu abi mushindu awu, ne bakeba bua wewe kutshienza, ubambile ne, To, to, kuena wewe utshienza to. Wamonu's? Kaa, ee, si diumbusha dia lutetuku dia menemene. Kutshuku nansha kubitshuka to, nansha bikala diumbusha dia lutetuku dia bishi. Ikala ukeba wewe anu bua kuenza tshidi tshijalame. Pananku wikale wewe wenza anu tshidi tshijalame. Mpindiewu, ikalayi ne buvuluka tshiotshi atshi mpindiewu. Kabakutshihuka muoyi to, ki muomu anyi? Mpindiewu, mpindiewu bakenza tshinyi? Bakangata muana mukese wa mu diboko awu ha diba adi ne bakaya kuntu aku. Ki Alona muana kuluayi muaba awu, kuambaye ne, Papa, tshiudi musue kuenza ne bebe wetu ntshinyi? Yeye kuamba ne, Alona, sombela ha bibelu bianyi aha, munanga wanyi. Yeye ne, Tangila, Alona, tuetu balama bebe ewu, netuikale mua kuenza tshinyi? Kumujimija. Kadi tuetu baluja bebe ewu mu bianza bia ewu uvua mutuheshaye awu, netuikale mua kuenza tshinyi? Netumulama. Atshi ntshia bushuwa. Kadi neutshienze bishisi, papa? Tshiena mumanye to. Tshiena mumanye muikala tshi mua kuenzeka to. Kadi Nzambi nguatshienza. Nuamonu anyi? Ki hashisha kuteka bu muana mukese wa mu diboko awu muntu amu, nenku ki yeye uyaya wawa. Nenku ki bobo bayaya baba mpindiewu, baya batangila ku tshiibi. Bakadi benda baya batangila ku tshiibi, yeye utangila mu nunku lua kuinshi kua musesu, munaka kuinshi kua musesu, muaba nansha umue kakuyi kulua muntu nansha umue to. Kuambeyi ne, Luaku, Yoshabeda. Luaku, Alona. Hiteku, hiteku Miliyama. Katuyayi. Kuangatabu ka buatu kakese aku, e kuhuekabu batangile ku bilongo bia ku musulu. Ka, mutantshi mule kumpala kua kuisu kutokaku. Nenku, ki Alona muana ulualu eu, wenda ulonda hanyima haha mukuata ku tshianza tshia Miliyama muana, muakunyi wa balume ne yayenda, bavua benda badila. Ne Yoshebeda mukuata ne bia lusawu, uvua wenda ulonda, ushikunkila ne badi batentekela mu musesu. Ikala mudimuka. Ikala mudimuka. Benda bahueka ne musesu. Ikalayi badimuka. Yeye muambula muana mukese awu, nenku mamu nguvua muambula muana mukese awu, ne papa uvua muambula kabu kuatu aku. Kuhuekabu too ne ku musulu. Kaasu musulu munene wa menemene, muibidi ku bunene bua buloba bujima, bu nanku awu. Ne ha nanku, ha diba adi, musulu munene wa menemene uhueka ne lubilu, tshibi muikale anu muula tente ne ngandu yebe ya minenaanenaale ne ngandu ya nsaka muabi, ka ivua midiunda yoyoyo, bakavua bayidishadisha bana bakese bonso abu's, ikavua yoyo anu midiunda's. Nenku, nenku kuambayi, Yoshebeta kuambilayi Amrame bayende awu ne, Ka, amba tungu bu ngandu ya nsaka muabi ayi mua kumukuata, amba tungu bu ngandu mua kumulenga. Yeye ne, Kulubakaji meji to, yoya ne mididinga mikato diulu mu kabudimbu aku, neyisemene kule kua dikema, wamonus. Ki bua tshinyi kadi kanunka dikatshi, wamonus. Yeye natuma diulu diende mulu, yeye ne, ki mufuanyina kumvua muhuya wa mubidi wa buntu to. Hananku neasemena kula, kabudimbu aku nakikala kanunka muhuya mubi menemene mu mushindu wa ne yoyi neyinyema. Nebikale bimpe, kulubakaji meji to. Hananku bobu, yeye kukateka ihanshi kabuatu kakese aku. Yeye kuamba, Mpindieu amushaku muana. Ki mamu kuangatayi muana e kumuamusha. Nenku yeye kuamusha muana au too ne havuyi kumvua ne didi diende dia mu dinda diakumbanyi, dinda buebuebu. Ki hashisha yeye kumutua mishiku, ki kuambaye ne, Mpindieu Alona, udi mua kumutua mishiku. Nenku Alona kumutuaye mishiku, ne hashisha kuyaye nende kudi Miliyame, ne yeye kumutuaye mishiku. Ne mamu udi umutua mishiku, yeye ne, Ka, muakambaye, ndi anu Mpindieu, shh, mpindieu teleja yaku. Bingale tuikalayi basalayi, nuamonu anyi? Bingale tuikala basalayi. Mpindieu nudi bonso basue kumutua tshiakabidi mishiku anyi? Bonso buabu kumutuabu mishiku tshiakabidi, ku muntu ku muntu, hashishe kumuelabu muntu amu. Nenku mamu uvua muenza kambulankete kakese, e kukatekayi hoho ahu, ne kamusamu kakese, kukatekayi muaba awu. Kuambeyi ne, Muananyi mukese munanga, Nzambi akubenesha. Shh, mpindieu Nzambi kuatabalele tshiotshi atshi. Nenukadi nulubakaja meji nansha. Kubuikilayi ka tshibuikidiji kakese aku, nenku katantshi aka, tatu kubangaye kuvula tshinkutu tshiende, kukohola mutelu, ki yeye uyaye eu, wenda wendela mu mayi. Nudi nuela meji ne ntshinyi tshidi munkatshi mua kuenzeka mu diulu hadi ne diba edi? Aleluya! Nudi bamanye se, hadi malu enzeka ha buloba, kudi kabidi tshintu kampanda tshienzeka mulu muomua muomuhamu. Amen! Ndi mua kumona Nzambi ujuka mu nkuasa wende wa butumbi, uyahaha wamba ne, Ngabudiela, ngabudiela, udi henyi? Ngabudiela ne, meme eu Mukalenge. Luaku muaba eu, ndi musue nkuleja tshintu kampanda. Yeye ne, Nuenu banjelu luayi bonso muaba eu bua katantshi kakese. Ndi musue nuleje tshintu kampanda. Ndi ne bantu badi bangitabuja. Eyowa, ndi ne bantu badi bangeyemena. Luayi muaba eu bua katantshi kakese. Mbimpe bua nenu bonso banjelu nutaha disu ku bualu ebu. Tangilayi, mpenyi haditshi sandu lua ha buloba haha. Tangilayi kuaka, eyo, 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 meme ndi ntshimona. Tangilayi nu ha buloba haha, nudi numona ku muelelu kua nkodi ya kuaka bilongo bia benyi bikuabu. Eyo, monayi kuaka, ntshinyi tshine tshiatshia? Nyawu hadi muntu ne bianza biela mulu, mutua binu, unsoka. Nyawu hadi mamu udila muadi, ne bana bakese babidi badila miadi. Mbangeyemena ne ku ndekelu menemene. Wewe ngabudiela, udi muvuluka hauvua mubuela muahu anyi? Udi muvuluka muntu wowu anyi? Eyo, uvua mutuilangana nende mu tshibambalu dilolo adi ne muakulangana nende. Aha. Mmutungunuka anu ne kungeyemena. Ndi ne bantu badi bangitabuja. Ndi ne bantu badi basue kungeyemena ne ku ndekelu. Udi mumona anyi? Ikala mumutangila. Eyo, ska, tshiatshia simbukitus. Tatu udi wenda wendela mu mayi, wabangi kuikala kuenda kusaka kabuatu kakese aku. Ndi mua kumumvua wamba ne, Ngabudiele! Yeye mukalenge! Bikila banjelu binunu dikumi bamate mu tshialu, ubatumine meyi bua kuasa buluendu anu hatudi tuakulangana aha. Bikila bilulu bia mu diulu bihatuka, ubatuma bonso bua bikale babanda bahueka benda balonda tuma kunji tua tshibandilu tshia mu diulu, ne ubateka ku mutu ne kuinshi kuonso kua musulu wa Nile aku. Ndi ntuma diyi ne ngandu nansha umue kalengiku ku bujitu budi buambule mu buatu abu to. Tshintu nansha tshimue katshibulengiku to. Kanulekediku nansha bua tshituha tshia mutshi kusemena tshiabuihi nabu to. Aleluya! Ngabudiela kuambeyi ne, Netshienjibua. Ekelekele, yekuela mpunyi, banjelu binunu dikumi kulabu bambula bia mvita. Muendeshi wa buatu newikale henyi mukalenge? Nengikadile ku ditengu dikuabu dia dia ye utu misangu yonso ne ku ditengu dia diakidila. Nengikale muindile ku ditengu dikuabu dia dia ndi ne kihatshila kampanda diba dikala bantu bakadi bangeyemena ndi ne tshintu kampanda kihatshila kampanda nebikale bimpe buabu buobu. Eyo, ye udi uhueka ku ditengu dikuabu adi. Ndi mona Mose anyi Alona muana ne bakuabu abu balukila benda babanda ne musesu benda badila. Shh, ikalayi batshitangila. Nenku Miliamu muana utshidi yenu muimane utangile. Yeye ni ka ka. Yeye ni luakus Miliam. Kwisu nyawu kukadi kwenda kutoka. Lwaku, bitala nyawu bikadi bisama bwa kucha kwa bufuku. Lwaku kwisu nyawu kukadi kwenda kutoka. Lwaku sumunanga wanyi katuyasi. Yeni ka papa papa bwe umwa kuswa bwa musangwe ukabidi. Ndekela inganja nukwimana. Ndekela inganja kwikala muchitangile bwa mwone ni chili chenzeke nchinganyi. Ningalukile hambe lwahu hanyuma hakatanchi. Ka alusundunganyi lwimpe Miriam. Bifwani kwikala nubimpas. Ikala wewe nwimana bwa kumona ni chili chenzeke nchinganyi. Eyo nangekala nangekala muchitangila. Mpindi ewu walo lukasa hambe lu hanyuma hakatanchi. Ikala wewe wanu mutangile bwa kumona ni chili chenzeke nchinganyi. Nenkulwa ututwajila maluba ani chili chenzeke nchinganyi. Eyo papa kibo kutunguna kabuni kuya bivikana bakulisha kashabu. Miriam mwana kikushale mwimana utangila. Katancha aka kwisu kutokaku. Ka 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 nchinyi chili chende chilokwa kachacha nchitwa cha muchi to chacha ngandu wasaka mwabyanyi ka nyawa wakuli mukusu. Haha chakamona inchinyi wakamona chili bantu babunyi kabayi bamona kuto nwamonwanyi bujitu bukese bwambule mu bwatu abu buvonu bwenda buyasi kachani bwalelema buhichila mwabawu vobele mejini kabuvoni mwende shito vobele mejini kabuvoni kapitene to si buvonende sibave kungwile munyungulukile monswamu kikangandu kakesi kalolo aka kwambeini ka mona kwaka kiko kalolo aka kalelema mushindo ewu kadikaya ka to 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 kakena mwakusemena habuhini bujitu bwambule mu bwatu boboto munda mumvumulekeshanyi wa kubuhika musungidi miliyo isatu ya bena yuda ivo ikengele kulega dibo kubuhika demo yonso ya muinferno kaivo kumwakumulenga to kende kahueka kachakalelema kabotu kakesa kakala kavakenzi ni kabudimbwaku kende kahueka ni musulu katancha kakukabwela kumunchimba ka Miriam kwambeini ka ka tangila kwa ka owa nchimba munayeni bwalu munayeni bwalu mushindu wawa katanchaka anujaka mwanunku kabwato akukumba kuhatukamu kimushindu yaye bingo wawu kututukabwele munchimba misanga mikwabu kabwato kakesaka kulubakaji meji to kuli kampanda udi mutangila banjelu banzambi mbateka chitujili chabo chinyungulukila aba badi bamuchina mubateka binunu dikumi hadi beji ja badi mulwendo alu hatuli twakulangana Miriam mwana awu kuhekayi ekubanda iha elubwebe lunenelu ekuhanyemene ilubilu mushindu ewu ekutuluka ilubilu mutangila kabwatu aku kikuheka kukenda kahichilemu nikahichilemu bikutukutu bya bilongo bya kumayebi hanyuma hakatanchi koku kukalama muntu amu kwambeini ka ka ndindi konkasi mpindi ewu papa wende nyavu mwambile ni mpindi ewu kulekedi kumuntu manene wewe udi munkechi mwakutangila kantu akuto muntu yenu mulwa enze wenu buni kwena nanshi mutangila kuto asa wewe wanu lwendu mutangila kwa chanani kwikali kwikali wenze buni udi nanshi munkechi mwakutangila to nanshi kakesi tungunuka wewe wanu ni kwenda kuya eyo mwakambei kutungunuka iwenda nuhwekelwa kumwelelwaku koku kukalama katancha kanyi kulwa kumusumba munene wa balobi kikwenzeni buni uvo mwana wa bakaji henda na nkwawu mwikala wenda wendakana mukuya mukuyamu chikabo diba dikumi ya dituku mpindi ewu bidi bamanyasi ananku yei kukala inu wenda uhweke ni musulu kali mwikala nuni disu kacha josha hanyima kasekasekasi bwakumana ni kuyali kumpenyi hanyima hakatanchi kuhichila hyabwihi ni musumba mukwabu wa bantu mutungunuka nuni ditangila kuya yikula ndambu kutungunuka yanuni kuya uya kula ndambu hanyuma hakatanchi kufika yikuchimanu chinene cha menemena ka ekelekele sikayaye hanyuma hachimanu echisi tivoyima kwenza nchinyi kavamanye chajenza to hananku yekava kubanjila hamutu hachimanu achito hananku yekwendela mumayamu nikubanjila hamutu hachahu mushindu ewu nikukalabila hamutu ahu kubanjila ilwa hamutu ahu nekutunguna yeni kwenda kuya katanchi akanyi yekusanganyibwa mu luhangu lulenga lweba eyo bilongo bisampila myaba yonso nenkumwikala mulenga mwadikema mpindi ewu teleja kuba katanchi kakesa chanana mpindi ewu tangilayi none bana bakesa babakaji bilongo bilenga nenku ka michi misonza yonso bivumeka bilenga byajajama chivo nduhangusi ka mwakambeyi tangila kokachachana ka ka ekelekele memesinkali mu luhangu lwa bukalenga nzubu wa bukalenga wa palo mu luhangu chinkele mwakwenza mwabewu nchinyi bobona badidinga bamba kwila mwabewu ka ekelekele changenzela bunchinyi kikukatangile kikabwatu kakesi kayaya kaka nenku nkaka kanji kwenza bukimanyi munkatshi mwa mayi momwa ne kubanga kukabidi kanyunguluka mudilelema dia kwadi munkatshi mwa mayi amu meme ndindi konka ni mbwa chinyi kikumva yi muntu yikila kubwela ibitekete bitekete mwishi mwa bisukwamu kusomba yi ni kutangila yi mushindu ewu bidi bamanyasi mili ya mwana awu nguvumubanga kutangila awu kukamoneyi katanchaka ki bantu babafika banene bamenemene bamakanda balolo aba bambula chihoyi mulu mushindu ewu minsonga kaji yenda ilonda munyima yenda yimba misambu nenku ki muntu mukaji ulwalwa ewu mwikala ni chintu chinene cha chijengu cha ng'olo kumutu kwendaku chikala ni nyoka munene mubalula mukana nunku ewu lwakumpala kwa chako mwina mwikala mukaji ni mwenekelu wa malu mimpa ekutulukayi muvuala nkanzu mulenga wa dikema ni bikwabu nenku ndingumva umu wa kunsonga jayi wamba ni mutamba bonena uli wela meji ni mayi neikala makwata luye mudinde mwanyi Miriam kwambeini Mutamba bunene, kaa, awusi udi ne tshia kuikala wa mu bukalengasi. Nenku, ndi ne tshia kuikala nsanganyibua mu luhangu. Nenku bobu badinga anu bambakuile munemu emu, tshiangenzelabu ntshinganyi? Eyo, kutulukayi hanshi. Nenku bantu ba bafika banene aba bakuata dikombo mushindu eu, kuasayi luendu wenda uya ku muelelu wa mayi mushindu eu, ki kukoholayi bilatu. Nenku nsongakaji umuehele uvua ne mansume, ne mikuabu ivua ne nsabanga. Nenku yeye uvua wenda uhuekaku bua diowa dienda dia mayi a mu dinda. Nenku kuhuekayi kuntu aku ne kubangayi kudilongolola bua diowa dienda dia mayi. Koholayi bilatu, kuambeyi ne, Nimbueja bana banyi ba nkasa mu mayi bua kumona ni akadi makuata luya anyi. Kaa, singadi anu malengas, anu tshidi kuakana katshiatshia ntshinganyi? Kaa, Miliama, Miliam muana kuambeyi ne, Kaa, aka, Yesu nyawu ukavua mumane kutentekela ka buatu aku. Kaa, muakambeyi, tshiatshia ngandu anyi? Umue wa ku bantu ba makanda abu kuambeyi ne, Anji njila kakese, meme ni nkajandula. Pwaka, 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 wenda uhata mu mayi amu, ukambula mushindu eu walukile. Kuambaye ne, Mutamba bunene, ukafila kudi nsongakaji awu. Nenku nsongakaji awu ukangata ukafila kudiye mushindu eu, yeye ukateka hanshi. Yeye ne, Ntshinyi tshine etshi? Yo, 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 tshinunkadikatshi tshidi ne kabudimbu hambidi hajima. Tangila kuneku, tshidi ne disosolo ha mutu hatshi aha. Ki Miliama ne, Ka, ka, ki muakunyi mukese wa balume wayi wa wasuweyo. Ki muakunyi mukese wa balume wayi wa wasuweyo. Ki kukakangulabu mushindu eu. Kaka, tshivua muana wa mu dibokusu. Kiye kubanga, muana wa mutambu bulenga bua ha buloba bujima. Nenku, ka, Nzambi muine uvua mua kujula lukinu awu, uvua mua kujula dinanga. Ne dinanga dionso divuaye mua kuteka munda mua muoyo wa buntu adi, dia mamu bua muana adi, ki kuditekaye munda mua muoyi wa muana wa bakaji awu. Ki yeye kuamba ne, Ngumue wa ku bana bena ebe, meme ndi mumanye tshidiku. Ntatu wanyi meme udi musama mutua wa. Yeye udi ne luonji lubi be. Mujuka kuamba anu ne bana bonso ba bena Ebelu abu bashihibue. Nenku ki umue wa ku bamamu abu kuimansha anu muanende mulela, mutekemene ne neaye kafika ku muelelu muaba wonso waheteye hende mushindu wa kukafikilawu. Ka Yesu udi ne luonji, eh, bua eu kayi kakumushihaku to, bualu eu nguanyi meme. Aha, nudi numona mudi Nzambi wenza anyi? Kumuambulaye ne umutua mishiku. Ki muana awu kudilaye ne muenza anu udila anyi? Ki kutemesha bikadilu munda mua muoyo wende. Kuambeyi ne, Kakuatshi kuetu. Yeye ne, Nemmuangate meme ne nemuinyike, nemuinyike dina. Nenku hakahetelaye dina diende mpoho ahu. Dina diende divua nganyi? Mosa. Ne Mosa mbuena kuamba ne, udibu bahatule mu mayi. Nuamonu anyi? Yeye ne, Mpindieu meme namuinyika dina ne, Mosa. Nenku neikale wanyi muana sungasunga. Nemulama. Kadi mpindieu yeye ne, Kadi habi, meme nyewu ndi nsongakaji, ntshinyi mushindu wa kumuamusha. Ntshiena, ntshiena ne mushindu wa kumudisha to. Kabavua ne milangi ya kunuishila bana mabele eyi ne bikuabu muine musangu au to. Bakaji kabavua banua mfuanka munona bu mpindieu emu to, nudi bamanye se, ne bikala badilunga anu bobu bine. Ki kuambaye ne, Ee, nuenu bamanye, yeye ne, ntshinyi, ntshinyi tshingenza se? Pananku yeye ne, Meme, umue wa kudibu kuambaye ne, Meme nenkuambile mutamba bunene, meme nenkeba ndeji muamushi bua muanebe awu. Kaa, muakambaye, abi si mbimpe be! Muana, tshintu kampanda kuakula. Muanjelu kampanda mumene muaba awu ku tshisuku aku, kuambaye ne, Miliyamu, sikia wewe kudila wacula mpoho ahu. Sikia wewe kudila wacula mpoho ahu. Miliyamu, muana awu kuhatukayi lubilu. Muanjelu awu ne, Kuambi wewe kantu nansha kamue mpindieu to, kulasulu bualu busokoka abu to. Hatuka wamba ne wewe ni ukakeba ndeji mudishi. Kadi uya kangata mamu webe. Eyo, kikombe yatshi. Yeye ne, Mutamba bunene. Mpindieu ha tshibidilu, yeye avu mua kuikala muamba ne, Tshiudi wenza munemu emu ntshinyi? Kadi nuamonu's, Nzambi nguvua mujibakaja bina bionso abi awu. Bua tshinyi? Uvua ne banjelu 100,000 benda balua. Nuamonu anyi? Ndongamu wende neakumbana. Yeye uvua ne banjelu 100,000 bimana muaba awu. Hananku katantshi aka kuambeyi ne, Weba, kuambeyi ne, Eyowa, muana wetu munanga, tshiudi wenza aha ntshinyi? Yeye ne, Meme si nyewu ntshifumina hanya nukudi kumona ne muana eu. Yeye ne, Meme ndi mumanye kudi mamu wa malu mimpe usanganyibua udi mufuane kukukubila muana ebe awu. Yeye ne, Ndaku ukamuangata ne umuambile ne meme nangikale muha ndola 300 ku lumingu bua dikuba dia muana eu, ne nemuha bibambalu mulongolongo mujima mu nzubu wa bukalenge. Nenku wikale mumanye muaba udi mukaji wa bena Ebelu muikale ndeji muamushi, udi mua kuamusha muana eu. Eu muana nguanyi meme. Yeye ne, Eyo mutamba bunene, nenkakuangatshilayi. Yeye ne, Mpindieu indila kakese. Kumpala kua wewe kubuela mu nzubu wa bukalenge amu, bikengela wikale ne muaku wa ntandula. Wamonu's, wewe kuena mumanye muaku wa ntandula to. Dituku dionso ditshiatshia dilila edi, tutu ne muaku kampanda wa ntandula. Mpindieu, muaku wa ntandula wa lelu, udi mumanye ne uvua ngua bishi? Nkanya wa kamonya ne dikanka dia bisosa. Yeye ne, Ki tshidi tshikengela wewe kuamba bua kubuela ku tshibi tshia luhangu. Ki Miliam muana awu kuyaye kumbelu wenda wenda madiunda ne lukasa lonso, kutuhukila ha tshimanu ahu, kumata mu musesu, ne kuhuekela lua eku ne kuhuekela lua eku, unyema ne muenda monso muakamulelabu namu amu. Kuditahi mu nzubu amu lubilu nzui. Nenku, nenku Amarama utshivua ufikilaku kumbelu, ne Yoshebeda. Nenku, kaa, bavua babungama, badikonka ne tshivua tshienzeka ntshinganyi. Mukaji ne, Mwananyi mukwata ne bya luse, mwananyi mukwata ne bya luse. Yeye, yeye ne, Mpindyewu anji teleja. Yeye ne, Ndifuma ku difika kwenji katantshi lwa kwinshi kwa musesu kwaka, nenku mamu mukwata ne bya luse awu muhangisha bantu bonso ne mua kunwapu mayi dituku dijima. Mbahitshile ku mutumba konso eku mu dinda emu, ne mbatayishe mutu wa muana ne muana uvua ku mutumba eku. Bikuambeyi ne, mushindu muine uvuabu bela mbila mikole ne badila miadi sue. Mpindiewu katuena bamanye webe muana awu ni udi henyi to, bua muaba udi wetu muana, Nzambi ngua mukuba. Anu dine diba adi tshintu kampanda kuenzekatshi. Ka, ka, si mbuobu abu, ku tshibi mpindiewu. Nenku, kuyabu katangile, to ke tshivua buobu to. Uvua Miliyama. Mukaji kuambaye ne, Ka, ka, Miliyama suee, buelaku munanga wanyi. Tshidi tshienzekela muana ntshinyi? Yeye ne, Mamu, ndi mumvua nzala ya dikema. Yeye ne, Kadi tshidi tshienzekela muana ntshinyi-se? Yeye ne, Ndi ngamba kufua ne nzala-se mamu. Yeye ne, Kaa, Mukalenge atumba sue! Aleluya! Ndi ngamba kufua ne nzala-se mamu. Yeye ne, Kadi tshidi tshienzekela muana ntshinyi-se? Yeye ne, Mamu, si ndi mumvua nzala ya menemene bia mufuanyine kudia bintu bionso bidi mu nzubu emu ebi. Yeye ne, Netukuhetele tshintu kampanda tshia kudia, kadi tshidi tshienzekela muana ntshinyi-se? Yeye ne, Kaa, muana si udi bimpe mamu. Mpeshaku tshintu kampanda tshia kudia. Kaa, ndi ne disanka be! Kadi tshidi tshimuenzekela ntshinyi-se? Ee, mpeshaku tshintu kampanda tshia kudia. Ndi ngamba kufua ne nzala. Nudiku bafuanyine kudifuanyikijila tshianyi? Yeye ne, Miriam nganyi? Suma muebe ne papa webe abu. Muana udi henyi we? Yeye ne, Mamu, singakuambidi. Muana awu meme ngamumonu ne udi bimpe. Mpindiewu, mamu, mpetelaku tshintu kampanda tshia kudia-se. Si ndi mfua ne nzala, udi mumanye-se. Ndi, ndi ngamba kufua ne nzala-se. Bienze munutu hanutu nufuma mu kalasa awu, nudi bamanye-se. Kaa, bikengela anu wewe muhetaku kantu kampanda. Hananku kuyeka muangatshileyi diampa diela minyinyi. Yeye ne, Ngambilaku mpindiewu. Ki yeye awu, mm, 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 udia-se, nudi bamanye, bu nanku awu. Yeye ne, Mamu. Yeye ne, Ye, tshidi tshienzekela muana ntshinyi? Mona-se muakambeyi, Mamu, kumulondeleyi muvua muanda. Yeye ne, Mamu, ndakahatula bilamba biebe bia bimpe bimpe abi, ubihatshishe mu mushete webe wa bilamba awu, bualu wewe ki waya kakuba muana awu. Kakaka! Tshinyi? Wewe mumujimije ne umuhetulula, ntshia bushuwa anyi? Wewe mumulama ne umujimija, wewe mumufila, mumujimija ne umuheta, ntshia bushuwa anyi? Nenku Miliyama muana muikala nudia unyenyeta yeni eyowa yeni uyaye ku nzubu wa bukalenge lelu eu ne katshiyi anu atshi to kadi uyayaku bakuha ne bikala bakuha ndola 300 ku lumingu ku lumingu ne bibambalu bia bitamba buimpe bia mu ditunga edi bua kuikala ukuba muanebe wa munda mudi nzala. Musangu wa madiatambala wa katshiahu mu malu malonda onso a buloba ebu ukadi ku mamu wetu wa bushuwa eu mufutshibue bua diamusha dia muanende wa munda mudi nzala. Nudi numona mudi Nzambi wenza malu anyi? Aleluya! Wamusha muanende wa munda mudi nzala, kadi uheta ndola 300 ku lumingu ku lumingu bua tshina atshi ne bibambalu bia bitamba buimpe bia mu ditunga. Nzambi udi wenza malu sue, ki muomu anyi? Kusambila kudi kufuta anyi? Kusambila nkuimpe anyi? Hananku kulongololayi mushete wende wa bilamba. Netudijakija mpindiewu, netuikale mua kujikija anu mu katantshi kakese emu. Hananku tudi kulongololayi mushete wende wa bilamba, ne ke udi uhueka ne njila wawa uya ne muende monso. Nenku katantshi aka umba ufika, mulami munene wa kala muimane muaba awu ne difuma diende dinene menemene, kuambaye ne, Uyaye koka wawa nganyi? Yeye kuamba ne, Nkanya wa kamuanya ne dikanka dia bisosa. Hita ndaku, nudiku numona mudi Nzambi wenza malu anyi? Kuyaye kudi mulami uvua ulonda au utula muele wende wa mvita mu tshimanga wamba ne, Wewe wawa udi nganyi? Uyaye koka wawa nganyi? Yeye kuamba ne, Nkanya wa kamuanya ne dikanka dia bisosa. Au ne, Hita ndaku. Kele kele kele, nudiku numona mudi Nzambi wenza malu anyi? Ubanda kulu, uye bua kutaha disu mu nzubu wa bukalenga, ukadi ne abanda, ke bena mu bukalenga bonso bahatukahu, batula miele yabu ya mvita mu bimanga. Uyaye koka wawa nganyi? Yeye kuamba ne, Nkanya wa kamuanya ne dikanka dia bisosa. Hita ndaku kabuela. Katantshi aka muntu kampanda kuhatukeyi, kuambaye ne, Wewe ki nsongakaji udi ubindila kudi mutamba bunene awu anyi? Eyo. Nenku ki yeye eu ndeji muamushi wa muana wa mu diboko udi mubangula mu dinda emu awu anyi? Eyo. Yeye ne, Ee, buela nende munemu. Dikubuelayi ne muana awu, anyi kubuelayi ne mamu awu. Nenku, nenku muana, muana wa bakaji wa mfumu awu kuhatukeyi ne kuambeyi ne, Udiku mumanye tshintu kampanda ha bidi bitangila muana wa mu diboko anyi? Yeye ne, Eyowa, si mutamba bunene. Yeye ne, Tangila muana eu, ki mulenga anyi? Eyowa, si mutamba bunene. Eyowa. Yeye ne, Udiku mua kumanya mua kuamusha muana wa mu diboko anyi? Eyowa, si mutamba bunene. Bushuwa si. Eh, muakambeyi, nankala nkuo difutu diebe dia ndola 300 ku lumingu ku lumingu. Nzambi kavua muimpe anyi? Bikuambeyi ne, kabidi udi ne bibambalu bidi bitamba buimpe mu nzubu wa bukalenge, ne biakudia biebe nebikale bakutuminabi. Kabiakukengela mene bua wewe kuikala kuhatuka bua kudihikila biakudia biebe wewe muine to. Yeye ne mpindieu ki muana nyeye eu wamanya kulu kumuhonesha. Ka kutachi to. Ntshiakumuhoneshaku to, kutatshi to. Ntshiakumuhoneshaku to. Umukuba ne dikuba dia ditamba buimpe, kutatshi to. Ki tshingenza. Nemukuba ne dikuba dia ditamba buimpe dia dikema. Bushuwa, si uvua ngwende wa munda mudi nzala. Nwamonus? Nemukuba ne dikuba dia ditamba buimpe dia dikema. Udi umona ne mmuana mulenga anyi? Mulenga wa dikema, muakambaye. Eyo. Kubinjidilabu muntu amu, Miliyama ne mamu ne Mose muana. Ne hakinjilabu tshibi, kikukenzeka naye eku ne eku, kuambeyi ne, wela henda meji ne wewe uvua muanende yeye. Ka ekelekele. Yeye kumulaba tshianza. Tshivua muenze ntshinyi? Yeye bu yeye mumulama, nunku muenze tshinyi? Bualu yeye wakamualujula evu mumuheshayi. Nenku yeye wakenza tshinyi? Wakamuheta. Nenku udi mua kumulama. Mpindieu ntshinyi tshidi tshienzeka hatudi tujimija, hatudi tulama musuka wetu? Tshidi tshienzeka ntshinyi? Kadi hatudi tuwalujula eu uvua mutuhesha wawu, tshienzeka ntshinyi? Netuulama. Ntshia bushuwa anyi? Mbanganyi ba kunudi nuenu bonso aku badiku basue bua kulua ku nyungulukilu wa tshioshelu eku bua kusambila? Nudiku basue bua kutshienza anyi? Nudiku basue bua Yesu kunukuba muakakubeyi bobu abu, muana mukese wa mu diboko awu anyi? Mbanganyi, tuetu bonso, bana bakese, tukunguilayi ku nyungulukilu wa tshioshelu eku mpindieu. Nudiku basue bua kutshienza anyi? Luayenu ku nyungulukilu eku, nutua binu ku nyungulukilu wa tshioshelu. Tusambilayi nuenu bonso. Bana bakese bonso mpindieu bandayi kuneku. Muyiki wanyi wa tshiotshi etshi munusankisha anyi? Tshiotshi atshi ntshinusankisha anyi? Eyo, mpindieu luayi aku. Buludi ku nyungulukilu wa tshioshelu eku. Mpindieu luayi, luayi nuenu bana bakese bonso, nutuane binu ku nyungulukilu wa tshioshelu eku, nutuane binu kuoku aku, anu kuoku aku tshioshelu eku. A mushindu awu. Nuenu bonso bana bakese lua mu ndekelu momua, luayi aha mpindieu, netuikale mua kusambila. Eyo, hanuikala basue bua kulua kusambila, bandayi nulue kutua binu ku nyungulukilu wa tshioshelu. Tshia bushuwa. Mpindieu abi si mbimpe, abi dianu bimpe. Mpindieu bamamu, hanuikala henu basue kulua, nuenu ne bapapa, nudi basue kutua bonso binu mu kajila amu anyi? Mpindieu nenu bana batekete, ndi musue kunukonkaku tshintu kampanda muaba eu. Tangilayi, nudi nuitabuja ne Yesu mununanga anu muakanangaye Mose amu anyi? Nudi nuitabuja ne banjelu badi banutabalela mushindu eu anyi? Mpindieu, Nzambi mukuha musuka, ki muomu anyi? Mpindieu, wewe mulame musuka webe, tshiawuvuile ntshinyi? Newikale mua kuujimija. Kadi wewe mualujila Yesu mu dinda emu, pa diba adi tshiwenza ntshinyi? Newikale mua, newikale mua kuulama. Udi musue kusungila, mpindieu udi musue kusungila musuka webe, ki muomu anyi? Ne nudi basue kukola bua kuikala bamamu balelela ne bainabanza balelela, si muomu? Ne balume, ne bayishi balelela ne bikuabu anyi? Kanuenayiku basue kuenza nanku anyi? Mpindiewu hawikala musua, fila ha diba adi musuka webe kudi Yesu. Mushindu wa wewe kutshienza siki wowu ewu. Udi wamba ne, Yesu munanga, ki tshionso tshindi hanyi natshi bua kukuha ntshiotshi etshi, mmusuka wanyi. Kadi wewe wikalaku untabalela anu muwakatabalela Mose amu. Mpindiewu, hikala bamue ba kunudi nuenu bakulumpa basue bua kulua kutua binu, bobu habu, bamue ba kunudi nuenu bamamu hamuaha, hanuikala bafuanyine kusua bua kutua binu muaba eu mu dinda emu, eh, kudi buashi buenu nuenu henu, hanuikala basua, luayi, Nutanu nabu binu muaba eu. Abi si mbimpe. Ki mamu ulualu ne muanende mukese wa balume eu. Nkufuanyine kukuikala muntu kampanda mukuabu anyi? Tatu kampanda, papa, yonso wa kunudi aku, kuikala musue kuikala muntu wa disambila muvua Amrama amu, luaku utua binu wewe heba. Mamu, hawikala musue kuikala bu Yoshebede, monas, luaku anu hamue nabu utua binu wewe heba. Bushuwa, tshidi bua bantu bonso. Bualu tshinyi? Udi ne musuka wewe heba. Wewe muulama tshienzeka ntshinyi? Kuujimija. Kadi wewe muwalujila eu wakakuheshawu, tshienzeka ntshinyi? Neusungile bua muoyo wa kashidi. Ntshia bushuwa. Mpindieu kenunayiku mua kudikunguija ku nyungulukilu eku, nuenu bonso badi basuabu mpindieu. Nenku tuenzayiku disambila hamue ne bana bakese aba, hamue netu, hamue ne bonso mpindieu. Dituku dia mamu, dituku dilenga be! Ne hamue ha dilolo edi, ndi mufuanyine kushintulula tshiena-bualu tshianyi ne kutungunuka dilolo edi ne kulonda biakenza mamu au, mushindu wakenza mamu au. Yeye ngwakakolesha muanende mukese wa balume au bua kulombola Izalele mujima au too ne ku buloba bulaya. Ka, yeye suvua mamu mulelela, kavua mamu mulelela anyi? Mpindieu wewe heba udi ne mamu mulelela, ne mamu udi ukusambidila. Yeye au uvua papa mulelela, ne papa udi ukusambidila. Nanku mpindieu netusambile tuetu bonso tshiahamua bua kulomba ne Yesu atukuatshisha. Muanetu Neville, udiku mua kulua kutua netu binu anyi? Nanku tunyikayi bonso mitu yetu miaba yonso. Mpindieu muanetu wa bakaji Gertie. Tatu wa mu diulu munanga, kamuyiki kakese kahuekela aka lelu eu kaha bidi bitangila matuku akadi mahita kala menemene muvua tatu mulelela ne mamu anyi muena kuitabuja mulelela balua kuudi wewe ne bakukukuila bavua bakuitabuja kuvua dikenga mu ditunga mu tshine tshikondo atshi. Nenku munyi mutuamanya ne kakuena Mose wa kana kana wa tshienelelu mutue binu muaba eu mu dinda emu? Munyi mutuamanya ne kakuena Miriam wa kana kana wa tshienelelu mutue binu muaba eu mu dinda emu? Yeye hende, muprofete mukaji au. Eyi Tatu munanga, bana bakese aba mbakunanga, ne nyewu balua, batua binu ku nkuruse, bikala bajingulula ne badi ne musuka udi ne tshia kusungidibua, ne mbobu aba bakuheshawu mpindiewu. Bualu nyewu tuafuma ku dibala mu diyi dieba ne, wewe muujimija neuwuhete, kadi wewe muulama neuwujimija. Nenku Tatu, ki mbasue kudilamina musuka wabu bobu bine to, ki mbasue kuikala ne muoyi buabu bobu bine to, mbasue kufila musuka wabu kudi wewe, bua ne mu kuufilamu bamone mua kuheta muoyi wa tshiendelele. Enzaku, enzaku nanku, Mukalenge. Beneshaku bana bakese bonso ba balume ne ba bakaji badi ku nyungulukilu wa tshioshelu aba. Beneshaku bamamu ne batatu badi muaba eu mu dinda emu aba. Kaa, suaku bua ngasa webe wa dinanga au ne luse bikale hambidi habu bonso. Watufilaku luse, Mukalenge, ku mpekatu yetu yonso ne mahangila etu. Umushaku masama munkatshi muetu. Tumaku banjelo. Aleluya! Nzambi, wewe wakatumina ngabu diela diyi au ne banjelo binunu dikumi kuasabu luendu. Mbanjelo bakuabu bungi kayi badi balua hadibo bamona bana bakese bakuata ne bia lusaba batua binu ku tshioshelu eku mu dinda emu? Mu nyungulukilu muonso kulu kua tshioshelu etshi ne mu ekeleziya mujima, banjelo ba Nzambi mbatula bahuwa. Muanjelo mufundi wa mena udi muaba eu ufunda mena abu mu mukanda. Badi munkatshi mua kujimija musuka wabu bua bamone mua kuuhetela mu Kilisto. Enzaku nanku, Mukalenge. Suaku bua ne, kubangila ku dituku edi, kubangila aha, mioyo yabu mikese yikale mihole ne midihuekesha. Suaku bua kuikalabu bana ba butumike kudi baledi babu ne kudi Tatu wabu wa mu diulu, too ne ku dituku diwababikila bua kualukilabu kumbelu. Ubalombola ku mu kabuatu kabu kakese aku, mu kuhitshila kuabu kua mu ntshimba ne ntshimba yonso amu, musangu wonso udiku kakakalama mu bisuku. Suaku bua banjelu ba Nzambi bakasaka kakabuele mu nkuaka idi ihueka ya dinanga dia Nzambi. Enza kunanku, Mukalenge. Ne ku ndekelu kua njila, suaku bua bahete nzubu wa dinanga ne mamuabu ne bana babu mu butumbi muamua mudi Nzambi muimane mu tshibi bua kubakidila dituku adi. Enza kunanku, Tatu. Tufuila ku luse ku mpekatu yetu yonso ne matomboka etu, ne tukuatshishaku kubangila ku dituku edi bua tuetu mu kabujima kuikala bebe wewe. Nye utulambula bana bakese aba mu bianza biebe mpindieu. Ne bamamu aba hamue nabu, Mukalenge, bua kuikalabu bamamu ba mushindu mujalame mu dituku dia mamu edi, tshikondo tshia tshivulukilu etshi tshidi tshihesha bamamu. Nenku suaku kubangila ku dituku edi bua bikale bamamu batamba buimpe, suaku bua bana kuikalabu bana batamba buimpe, suaku bua tuetu bonso tuikale batamba buimpe, Mukalenge, ne tukukuatshile mudimu mutamba bunene. Enzaku nanku, Tatu, bualu tudi tulomba nunku mu dina dia Yesu. Amen. Mpindieu tuimbayi ku tshihungilijilu tshimuehela. Nudi nuitabuja ne Yesu wanusungidi anyi? Nudi basue bua Yesu ikale munutabalele mpindieu hanudi nujukila kulua hanyi? Ela tshianza tshiebe muulu kudiye nunku eu mpindieu. Ndi musue bua nuenu bonso kukudimukila kudi papa ne mamu ne kudi bonso ba kudibu aku. Kudimukayi nenku eu. Mpindieu tangilayi kuneku, mamu ne papa. Nuenu bonso bana bakese ba bakaji ne ba balume, jukilayi kulu. Mpindieu, mbanganyi badi bitabuja Yesu bu musungidi wabu ne bikale mua kueyemena Yesu kubangila ku mpindieu bua kunukuba bu muakakubeyi Mose muana amu? Tuanji tumonayi bianza bienu biela muulu. Yonso wa kunudi mpindieu. Abisi mbimpe. Mpindieu tshidi tshienzeka ntshinyi? Wewe mulame musuka webe, udi wenza tshinyi? Uujimija. Kadi wewe mufile kudi Yesu, tshienzeka ntshinyi? Neuulama. Mpindieu amba tumbu ne Yesu wakuhetshi mpindieu mu dinda emu, ne wewe udi wa Yesu mpindieu. Ki muomu anyi? Nudi muana mukese wa balume ne wa bakaji ba Yesu. Tangilayi bana bakese aba mudibu bimana aha ne binsonji. Nenungambile ne Nzambi ki mumanye atshi anyi? Amen. Balume ne bakaji ba malaba, jukilayi kulu. Bring them in from the field of blue. Bring them in, bring them in, bring the little ones to Jesus. Oh, how I love Jesus. Now, come on. Ka mushindu muine undi munanga Yesu. Mpindieu lua yako. Tuelayi bianza muulu mpindieu. Abi ki mbilenga anyi? Mpindiewu, Yesu utu munanga bana bakese ba ha buloba. Tuhesha ku tshiona, muanetu wa bakaji. Mpindiewu nuenu bonso kudimukilayi lua kuneku, kundi memeku. Nuenu bana bakese ba bakaji, ndi musue kuimba Yesu utu munanga bana bakese ba ha buloba. Mbanganyi batu baumanye? Eyo, tuimbayi aku mpindiewu. Mpindiewu, nuenu bonso nukadi mu busalayi mpindiewu. Nuvua bamanye nanku anyi? Nudi bamanye ne nudi mu tshiluilu tshia Nzambi anyi? Mpindiewu, ntangilayi meme buludi mpindiewu, ne imbayi hamue nanyi etshi mpindiewu, bualu nukadi basalayi hatudi tuakulangana aha. Nudi bamanye atshi anyi? Masalayi a nkuruse. Mpindiewu, ndi mua kuikala ntshiyi mua kuenda. Nutu bamanye awu nanku anyi? Eyo, eyo. Ukadi ntantamula, musambu wa kale wa kalasa ka dia lumingu ungakalonga. Ndi mua kuikala ntshiyiku. Mpindiewu nuenu, tshia hamue nanyi mpindiewu. Tuyayaku tshihamue nanyi mpindiewu, bonso tshihamue mpindiewu. Nudi nuela meji ne nudiku mua kuimba atshi nuenu nkayenu anyi? Bandila lua kuneku nsongakaji, bandila lua kuneku eku. Mpindiewu ndi musue bua nuenu bonso kulonda mu dimba dimue dimue dia ne tshianza tshindi meme ngenza adi. Luayi kunyungulukilu eku hanyima ha tshioshelu aha mpindiewu. Bandilayi buludi lua kuneku, yonso wa kunudi, semenayi buludi muaba undi meme eu. Nuamonus, ende nuende nuendayi nubanda kuneku. Muntu nansha umue kashadi hambelu ha tshioshelu to. Bandila yenu buludi kuneku hamue nanyi mushindu awu. Tshia bushuwa, anu mushindu eu. Mpindiewu ikalayi bakudimuka mushindu eu. Batangila kudi bateleja aba, nunku eu, mushindu awu. Ndi musue kunuleja tshidi bana bakese ba balume ne ba bakaji benza hanyima ha bamane kumanya Yesu. Mpindiewu, luayi aku buludi hanyima aha, bana ba balume ne ba bakaji. Mpindiewu nudi bimpe menemene. Mpindiewu tangilayi aku kuakanaka. Mpindiewu handi ngamba ne, ndi mua kuikala ntshiyiku mua kuenda mu tshiluilu ahu, nuenu, kuenda mu tshiluilu tshia balongi balua makasa, nudi nuenda nuenu henu. Handi ngamba ne, ndi mua kuikala ntshiyiku mua kubanda ha kabalu bu babandi ba ha tubalu ahu, nudi nuenza bintu bimue bimue bindi ngenza abi. Mpindiewu ikalayi bashadila hanyima kula menemene nanyi, hanyima menemene mpindiewu, nushiya ku kaba, hanyima menemene, hanyima menemene. Mpindiewu nuadilongololu, mpindiewu tuyayaku, tuimbayaku. Amen. Ikala enu bimana kaba kamua. Mbanganyi badi basuatshi? Ambayi ni amen. Mpindieu Tatu wa mu diulu, benesha ku bana bakese aba lelu eu. Mbeba wewe Mukalenga. Yewu bafidi mioyo yabu kudi. Badi bumvua kamuyi kakese ka Mose aku ne muvua wewe mumukuba. Badi bumvua bualu bua mamu muimpe ne papa muimpe. Badi babakuatshisha ne babakolesha. Ke mudibi ne bobu bana bakese aba abu badi ne bamamu ne bapapa bimpe. Nenku nyewu ndomba Tatu bua wewe kubatabalele ne kubaludika hadibu benda bahueka ne musulu wa bikondo ahu, ne suaku bua banjelu ba Nzambi babakubaku fila, ne hashishe ikalaku ku ditengu dia diakidila bua kubakidila mu matuku a ndekelu, Mukelenge, mu bukelenge buebe. Tudi tulomba mu dina dia Kilisto. Amen. Mpindieu nudi mua kualukilayi ku miaba yenu ne kuambila papa ne mamu munudi nudiumvua bimpe. Amen. Mu matuku onso a dilalakana diabu bavua balombodibua. Nudi bamanye kabidi awu nanku anyi? Of their wandering they were led to the land of the promise. They were led by the hand of the Lord in guidance sure. They were brought to Canaan's shore. Bantu bonso. Sign of the fire by night, and the sign of the cloud by day, hovering o'er just before, as they kept on our way, shall the guide and the leader be. Till the wilderness declare, for the Lord our God in His own good time shall lead us to the land. Mbanganyi badi basama mu dinda emu bikala bajinga disambila? Tumona bitshianza tshiebe. Bu mudibi ne diba ndihita ndambu, pamue netu tuma disangisha dietu dia diondoha ku dilolo edi. Nenku nandambula anu muaku wa disambila mpindieu, bualu nyawu tukadi bahitshisha diba kakese. Kamuyiki kakese aku nkanusankisha anyi? Nudi nuela meji ne, kavua kimpe bua bana bakese abu anyi? Eyo, tutu, tutu tubaha muoyo misangu ya bungi. Kabivua bikengela tuetu kuenza nanku to. Nuamonu's, meme ntshituku mpeta mushindu wa kulongesha kalasa ka Dia lumingu to. Kadi dinda edi divua ntshikondo bua kuyikilanganaku nabu. Ntshivua musue kunutshiokesha to, kadi mvua musue kunulondelaku anu kamuyiki kakese aku. Nuavulukayi nuenu bana bakese, atshi ki nkamuanu ka kale kanukadi babala muaba kampanda nansha. Atshi mbulelela. Atshi mbulelela. Nzambi utu muenze tshiotshi atshi, ne Yeye udi nenu mpindiewu. Eyo, tuinyikayaku mitu yetu mpindiewu patudi tuimba musambu wetu wa ditangalajangana nawu eu aha, bitekete bitekete ne, Angata dina dia Yesu wenda nadi bu ngabu kudi muluishi yonso. Eyo.